ka hare ho lenaneo la Re Ntsha Lephola. Lenaneo le o fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi, boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako e nngwe taba rena le ho etsetsa e le nngwe hore e be fele. Tseba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwe la ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwe la ditaba la Moafrika o le behelwa moyeng ke Mokwena Motona. Lebitso la ka ke Diteboho Hlakane, ha mohlophisi moholo e le Mmesa Mohlwane ya sa fanyeng. Ke tshwene kgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e se re ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala ha re ke re shebe fela hore na ebe ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse dife ke qhala le tlarara. Re tla ke re tlo qoqa ka bobodu bo bonahalang bo ntse bo sibollwa ke parlamente ka komiti ya yona e bitswang PAC Mosotho motle e kentse dinala e a fata e etsa diphuputso tsa ntlha ya nale hodima koporasi ena ya ntlafatso ya moruo LNDC. Matona a laetse hore melata e kadingwe tjhelete ka mono Mosotho motle diofisiri bohlanka ba koporasi ena bo hirwa ka thoko ho molao bo bile bo sa fihlele dipehelo. Hona le ba banya Mosotho motle ba seng ba kene ka mono ka koporasing mo ba keneng teng dikgeo tseno PAC re ba e hlabe ka monkgwane di bapatswe botjha hobane ho bonahala manokotho ka hara LNDC. Lefapha lena la mmuso le na le mathata mo mamedi. Re tla ke re tlo tota le monghadi Thabiso Lekitla e le setho sa PAC ka bobodu bona bo ntseng bo etswa bo bileng bo etswang ke lekgotla la matona ka hara LNDC. Ke koporasi ya ntlafatso ya moruo Mosotho motle e lebeletsweng hore wa fata metsuntsunyane bakeng sa nahaena wa batla difeme ka ntle bakeng sa Lesotho. Ho thwe ba hirisa le meaho ya mmuso maloti a 30 ka kgwedi ho molata. Wa tseba molata 30 bana be 30 a kena ha kae renteng e ke lefa Maserumo 30 molata o etsa ka nqane ho dikete tse magolo tse haba 200,000 ka kgwedi. Molata o sitwa ho lefa rente ya maloti a 30 kanti o ntse etsala LNDC mo. Ditaba tse ileng tsa kena lehakweng la ditaba la putsalatso ena na dire mohlahlami wa mookamedi wa sepolesa sa Lesotho DCP Paseka Mokete o beheletswe ka thoko ho mosebetsi ka lapele la beke ena mo mabedi ho sona di ditaba tse ngatanyana tse potapotileng taba ena. Re bua tjena mangolo a se ale manejwale mookamedi wa sepolesa sa Lesotho o ile a ngolla enwa Mokete lengolo ke ka mabaka afeng nkekeng ka o behella ka thoko mosebetsi. Enwa mo araba re wena mookamedi wa sepolesa ha ona matla ho nna mo lo araba ona ke mpa ke o etsetsa favor yane a mo phetola ha ke a khotsofatswa ke karabo ya hao mme tseba hore ke o behella ka thoko ho mosebetsi hang. Ditaba tseo re di fumanang ho sentjena ke hore letona la sepolesa la Lesotho e re ke shebe na ke mang letona la sepolesa la Lesotho e re ke phetle ke bona se ke le moholo jwale Mosotho motle ntho tsena se di batla ke di bala dipampiring putle ke bona butle ke bone bjale ke phetla matona ke a shebana la sepolesa ke lefeng la sepolesa ke lena mona le ya hlahella monghadi le bona le phema o hlahella Mosotho motle a ngotse lengolo le reng Qhaqhiane mookamedi wa sepolesa sa Lesotho e seng ka Paseka Mokete ya utlwa mmanna. Letona la sepolesa la Lesotho le ngolletse sepolesa bookamedi ba sepolesa hore Qhaqhiane jwale manyela kwa eng a boela a re Mosotho motle tjhe ha di a netefatswa ditaba tsena
eka mookamedi wa sepolesa o bile a bitsetswa bodulong ba tonakgolo re ntse re di batla ditaba tsena Mosotho e motle ba lokelang ho araba ditaba tsena ha re ya ba fumana ntate Mokete ke fumana molaetsa ha o itse mona a ko buele mookamedi wa sepolesa kapa o buele mamma eo nkekeng ka mo bolela ka lebitso o ko buele mookamedi wa sepolesa kapa o buele mammang yo ho bonahalang hore o sa buella mookamedi wa sepolesa morao tjena ha ke na mo bolela ka lebitso re tla ke re tla utlwa maikutlo a hao ka mora hore re kgokgohanya puo le monghadi Teboho Mojapela o re o tshwentswe ke puo ya tonakgolo ya Lesotho Ntsukwana Matekane ha re Basotho ba se mamele le ho tshepa diputsalatso tsa naha ena le marandrang hobane di bua leshaka o re dipuo tseo ke tse hlaselang baahi ba naha ena ka mehlodi ya bona ya ditaba bona ntate Teboho Mojapela o tshwana le mang le Professor Nkosamahao o tshwana le mang monghadi Mokgothi Makgalanyana ha di le la hlopha ka la maobane hore hela re tla ke re kene ntate Teboho re ke re meme ka tabai o tseba o tsoswa ke molaetsa wa hae ho rentsa ba bohlano mane o santsa re he morena re tlo tla re bua kore magware braai tutse mashima mararo pele ho mono o santsa o tshwara le Professor Nkosamahao ke bone ke motho wa mofuta ono le monghadi Mokgothi Makgalanyane kore ke batho ba hlompha ntho bitswang interview ya radio ba etelle pele bano he Mosotho motle wa ba bona ke tla o fa ba bang ntate Mojapela re o amohela phutsalatsong ya mo Afrika ntate le mo mamedi ya phutsalatsong hela taba ke ena mo o reng jwa letonakgolo e bonahala e hlasela Basotho ha re ke re utlwe hore na o e hlalosa jwang ha o bile hore tonakgolo e buile kgahlanong le seo e leng sona ke le bona mme ka nnete ke boje monga bophelo ngwaneso hantle ntate Hlakane re lokela hore ha re bona se bitswa moetelle pele e be se ipone sa batho ba tlase ngwaneso jwalo ka ho tjha hore ha o ile wa etsa ditlhophiso ho na le ba di hlomphang taba eo ha se monyetla ke tokelo ntate hobane re lokela seo re se bolelang batho ba se bona ntate hore motho a be le boitshwaro le boikarabello ngwana mme ntate so ya pele ke ya le o itseng re le ke o hlompha puo ke batla o kala ho yona ngwaneso mme ntate le pele taba eno ya hao ye twa mo setfolo ngwaneso monga phutsala ka sebele ke taba e bohlokwa ho ngwana mme hobane ha o batla ho tseba motho tla mo tseba ka puo ya ile ba taba e ngwana mme Batlagane okay ya ntate o nzodi ntse ke re teng ntate ha wa tshophuwa ke mametsa hantle thank you bona ya ntate jwale ke re ke ntate a ba tshwantse ka mga wena wa miso ra le tuna kholo hore ba so hlakisitse tsena tsa diphatalo tsa ngwana mme di hafatete e ka fitana le marangrang mme taba ena ke nka ile ho hlasela ya le moya e ka fitana le taba le diphatalo tsena tsa marangrang ngwaneso hobane ha re tla ka mona ka ya le moyeng ebile di laolwa ke setsi sa diphatlalatso ha ke tsebana e bitswa ka Sesotho hantle LCA dati ya ntate le ko re na ha LCA e le teng yona e sa tletledi motsamaisi wa mmuso e leng ntate Tonakgolo yena a ema mona a re Basotho ba se e le ditaba tse hlahang ya le moyeng hloko hobane ha di na nnete le marangrang ho mamelwe fela se tseo yena di hlaha ofising ya hae ya mantlha ke ena moholwane wa ka ha hua dikgethong tsa 2022 RFP e nnile ya hlaya totobala hore yona e tlo busa ka mmuso o nang le ponaletso o senang bobodu empa ha re sheba parlamenteng re hlokometse hore mohlompehi ngaka Dipholo le mohlompehi Rabuane
ba ile ba tle ka tshenyo e re mmuso o se ingwathele tšhelete ya setšhaba ka go itlabela ditenda ka go mesebetsi dati mme mmuso o ile wa hana taba eo wa re o tla itswella pele o iphe mesebetsi e leng se kgahlano le molaotheo mme nna ya ba ke a ba qosa ntse re le nyeweng le bona hore le keke la tshepisa batho hore le tla le sebetsa ka pona letso le sebeletsa setjhaba hobane ke re ka mehla hona motho a ka iketsang setjhabeng a nke seng pusong jwale ke tlo tseba go ikeletsa borata re bua jwalo ngwaneso ba ipha mesebetsi ba fa bana ba bo bona re bua jwalo mmuso wa rona o isa batho boemeding ba matjhaba ana e leng di-embassing ba bona ba hata ba bona ba pusong ba ratwa ba bona dintho tseo ka tsena ge ke ra tsena a bua ka dintho tseo ba di etsang tseo ba ne ba di hara ke ba di etsa bona mme ha ba ema ka jeno ba re tsena tsa diphatlalatso ha di na nnete ke ho bolelang hore ba loba ditaba tseo bona ba di fetoetseng ha ho ka moo setjhaba se ka fumana nnete teng ntle le hore ditshitse tse di mosebetsi wa tsona ho etsa jwalo di fane ka molaetsa o molemo empa ha e ba ho na le jwalo a sa kgotsofalang e dumela hore o na le tsela tseo a ka di atanelang ka tsona ke dumela hore mmuso wa rona ka yena le tonakgolo kapo ka ntate tonakgolo ka sebele ke ho roka setjhaba mafanane ke tsana hore se mameleng ditaba tsa nnete tse hlahang mo di lokelang hlating le mamela ona re le etse tsuonyana wa bala tse ditobe taba ena bolela fela hore re bothateng re le setjhaba la di hlakane le mabedi wa maafrika ntate Khrik ke taba e utlwahalang mme ke utlwa o iphethela hantle hore hobane ne ke tlo botsa ntate hore na hantle tonakgolo e habile ho kae a ke o bue he le ntate Matekane ntate ka diputsalatso tsena tse etsang mosebetsi wa tsona o bile hore LCA le kgotla lena la taolo ya kgaso le Lesotho mona lona ha le sotletebe jwale tonakgolo yona e tlitlibile sebokeng sa dipolotiki a ke o bue le tonakgolo he ka taba ena ntate go utlwa gona o reng o mo eletsa le ho tswa ka lekgalo lefe ha eba ha kgotsofalla ditaba tsena ha ke na le lebaka la ho eletsa la tonakgolo ba nna le tonakgolo o tseba nnete mo di teng ngwanetse ke le ka bitswa State House ke yena la tonakgolo kana go e nngwe a sa ntse a butsa re mona mo jwatela ke bona ditaba di sa tsamaya hantle go ikedi ya ba ke la tonakgolo busa o fuwe matla e leng hore la le hlakana le mmadi wa putala ha o ka ithuta hona ha o bua le motsombeng le tonakgolo na o nka ditaba jwang tsa mmala hore o tla bua le ena ke motho a hantle ena ka nnete ke motho a dikgathatso ha o na le ena le ditopase empa o a mamela empa ha phethi e le hore nnete ke hore yena jwalo ka batho tsa putsalatso jwalo ka le bolela ntate ka nepo ha di na nnete yena ka mesebetsi ya e bontshang hore hana nnete le ho beeletsa go senyana go ngwana mme nna ke re ha re ne modimo sebaka a sebetse ka mmuso ditulong basotho ba tla ba itse hore na ntho ena ya ho rata go betswa dintho tseo ba batlang go buka qetello ya tsona ke eng hobane naha ya rona o ka sheba wena ngwaneso o feta le taba tsena tsa ho hloka nnete e weba ke sekgobo sa hore o tloha kgale jwale hona jwale di-proud di a sika tsela e kgethehileng mme ke taba eo ke bonang sa le basotho sa batla go e nka e kare e nepahetse ha o jwale ke re he molaetsa wa bana le tonakgolo ho feta ena ha o na tsa batho ba se mamela diputsalatso a ke a eme a bona hore basotho ha ba bolawe a bona hore basotho ba thola mesebetsi ba se ne ba utswa ba hlaelwa ke ntse tse bohloko ba bolayana ba utswetsana a bone hore tseo tse molemo tseo a kileng a di tshepisa basotho o a di phetha ke moletsa wa ka ngwana mme ke a leboha o re tonakgolo ke motho ya mamelang fela le ha o mametse jwalo o bona hore o a utlwana o reng fela a ke a phetha go jwalo la Khrik he o bua tabahadi ntate Mojapela ka nnete ntate re lebile haholo hey ha o no re o kila o bitsetsa bodulong ne ke nahana o tla re o ne a re hela ntate Mojapela a ko tle ntate o tlo nthusa re tsamaise pusena ha le ka ba la fihla tabeng eo ya hore o ko tshelele ka kwa
yeno di kila ba teng khale ona a ile a ifa mohlompedi phema le tona la tsole sa la e andate mme ha o ka sheba ba re hlakana le mamedi wa Afrika mokgwa o so ina e tsamaya ditaba tsa ona le mokgwa o nna ke le motho ke phelang ka ona ha re mathele le ne ho ha e lore ntse ba tswa go dira se tsa mo ne teng go se di o tlo shebe na di hlakana lokolo ba tla ka le go botsa teng tsa mana ha o kala dia ka mo ke mwa go se ke tsa se thaba nna ke se ba ke le ka go bona nda le go le go na di hlakana le mmame ba bang le reng ka mona re le baitse teng ngwane go bane re hlaisitswe ke se thaba ka go tsitsa mme re lokela ke hlomphe setjhaba go kgone o sa kgoneng ka hona batho bohle bao ba sebetsang kgahlano le setjhaba nna ke le motho ke pa ke le ka tlo empa ka ba setjhaba sena sa bona se tlhokotsing ya hore se batle mehlolo se mamela dintho tseo sona tse la ka tsa mofuta mme qetello se fetwa mahlatsipa fela jalo ka mona mo re leng hona teng ba tlhakana pele ke tewa mmela go mpa patele hela wa utlwa ke bile se se matla ka jeno Alex yalla se monna atidade se tlameha re tlotla re fa setolo gao le se ala mo ya salona mme re peta ntho mo lengwe matleng a rona hore re tlotla re etsa hore re bone hore Lesotho se nkela hlooho a tla tsena molona ka botse e le etsang go go feta ka mogho motho ka e bolela le ba le go ngwana mme gore a ka dula bona yona ka go kwanya puo a fumana hore re qetella re fetwa mahlatsa a go se kamela bueng tsa batho ba bang o bane fela go tloa gale ha ba o diba ke na Lesotho mona ba ile ba ruta ba Sotho puo ya lona ga ya nepala puo puo ena ya gogoa mme la ga mamela wena hlakane wa ithuta ha motho a fa ka motla le le ha Sotho o fetwa motho e ka reng ha hlala ka ha petagala imba ka ha o go ya ba lo ntsa khala wa lo ka fa ya na yo ka mana le ba le ba sa tsoa ba o tsa motho na le bohlale kena na nya China o ka mana ma tena ha na sa tla go ka ba le bona ba sa utiliza go ha le China le bua sekgowa ba ba sa tseng sekgowa ba bona eno a le ka o dimo go bona ba ena e bolela e kana go se tsana a le go tsana le kelello sa ona go lu go e tena ya bua Sesotho tena bo ya bua sekgowa go kopanya jana na go mo le go dimo go le ke tsala so a bo le ke Sesotho a le go le ke bona mme a bo le ke mo America le ba bona a go re lo so bile o phuntse go batla go etsa nyemo nna ke science cha o so e phuntse ntatoro o lentse le hlopha o tlisa nthonyana la ha o le jalo re ya le boahle ntate Mojapela wa utlwa ngwana mme re le bile re le ba le go tla ka nna Lesotho a metse mo di mala boloke ya boloke mo Lesotho ngwana so le bile a holo Mosotho motle ke monghadi Teboho Mojapela ya thetsitseng ataba ya hae mo aneng artabena ya hore e betona kgolo e re diputsalatso di ske tsa tshepjwa mona di tsitsena tsa khaso ske tsa tshepjwa ho tshepjwa ofisi ya hae a tse rona re nka e le go hlasela Basotho mme taba eo ha re a e rata wena le hakwela ditaba mme o hlalositse mabaka a hae he le matikulwana kaofela a potileng taba eo re metsotsong e robedi pele ho hora ya botselela a kore nke ke o bulele Mosotho motle tabeng ena ya sepolesa sa Lesotho monghadi Matshisetsa Mofamobe ka mane ka parlamenteng ya Lesotho o nile a bea taba hore mesha e phinyetsane po ka beding ba sepolesa sa Lesotho taba eo e potlakelwe hobane diofisiri tse ka tlase ho mo kamedi wa sepolesa sa Lesotho di tshwara dikopano le matona di bile hape di na le thasello ya ho laola ho kamela sepolesa sa Lesotho taba tsena ntate Matsoso re ile ra di bua le yena a ntse a le mosekwana empa ha fihla re o tla di sebetsa ka molao ho hlaola bohlanya bo teng bo kameding ba sepolesa sa Lesotho ha re bua tjena ntate Paseka Mokete a beheletswe ka thoko o na ile a mongolla lengolo a re ke ka mabaka a fenke ke ka o behella ka thoko ho hlaloswa mona hona le dinyewe hape tse ritelletswe mo kamedi wa sepolesa sa Lesotho mane DCEO a bua parlamenteng ya Lesotho metelli pele wa Manasi o re tona kgolo ile a leka ho kena dipakeng tabeng ena Mosotho motle ebe jale hore e qetelle fihla mo ho bolelaeng ntate Paseka Mokete lengolong leno la mo kamedi wa sepolesa sa Lesotho a re ha ke ikarabelle ho wena ntate Matsoso ebile ke mpa ke o etsetsa fela
hore ke o arabe hantla ke a lokela le hore ke o arabe mokabedi wa sepolesa sa Lesotho a re jwale he ha ke a khotsofatswa ke lengolo lena la hao ke o behella ka thoko hlalla he Mosotho batla maobane ha le batla le selegitseditse ka bophirima hampempe fela le ya ho shwalana di kata ho furalla shwalane di ya ho shwalana hona le lengolo la letona la sepolesa la Lesotho mona le reng Qaqhiane ntate Matsoso e seng ka ntate Paseka Mokete di bolelang maikutlo ao ke a feta benye Mosotho motla 21 robong tharo 21 tshelela 4 mo mabedi dumela o ntate ma ho ka ntate a re ke di dotla ka bogutshwane ntate o ho sa tla ntho tse kgolo re a leboha monghadi Benjamin Kgwele ntate Ben mo Africa FM khotso Mona mo holo wa tsading tsa ka dimela ke sona ba dipaki ntate Jacob ke hona disata matshisetsa hore ka bonda le matshisetsa hore di taola tsaka ha di kebe di mphoqe ke tsena di tswa di jwalo jwale ha e mong a re ke etsa dina e mong hore Qaqhiane e hlile go taba ho ke ha e phinyetsa na mesha re a leboha ntate Snomari Phakise mo Africa FM khotso go zamurero ya modumo na dio ntate moholo khotsang Ahmed wa Mamalente una ebulili ka sa ke motlatsa tati ke mobetsa o le nna nko tsa ka di phokaleno le tsere tsa ka di go tswino ka ba ya a se di kopano ke dinakedi ya ntate ha ke ne go botne ke bolele le nna ka mo etapele wa Manashi go tsamaya bua dinakedi le matona ke ofisi jwale tsa dingena le tuna le se le mo o latela ka mo re bolellang ya ntate a ofisi e nkela ofisi le thati ya khalemo jwale ko re na batho ba mona ba rende le shanu batho ba bua mona phutsalatso ba reng ba re tabatse a tswa tsela tsele di bua ke ntho moetapele wa Manashi ya ba ke a motlatsa a ntate isle di swara gwara ya ona ya ntate di swara gwara tse tsabang le kgethe o tla di bona ka o ka kaida lo tsikala ka padisha ba tla le ke o sa ke le wa pole re a leboha ntate moholo khotsa mosheshe o re tse tshabang le kgethe wa le bona le kgethe Mosotho motapere ha e tla ntsire ha ena le lekgethe o tla e bona ha e tla mono e ntse ikutla o tla e bona ha ena le lekgethe mo Africa FM khotso Tabiso allegero ntate Thabiso jwale ya iposa ya gata wa za mohlompe ikona go se wide jwale ye ya o tshepa gore mo phata ya go fata wa di nna ke tsebe ka nnete o ri ngere le shangu wali o ya ga polelo ya tona go lo batho ba modimong ka nnete a ke tsebe ntate a bule re ba go ya ga polelo ya se botse le mohlompe ya e buye ka bo phata wa le manere nna ba re ba pota ngata ba re ka pele ba pota kana ba bandela ba re ge nga o le je mo be kuna go je ngwana mmele mo babedi kri chamuso anda te ba tekana a o phota se tshaba te anda te ma tekane a kholo tsala mo pha dumela ga ba ke khifi ke ra ka ka putsa hai ntate tsala mo tla ri ga wani re a leboha ntate Thabiso wa ye molele bua mo ke a utlwa ntate ho lokile sa bile a chophile ke ne ba tla tlhalosa bolele kua mo mabedi dumela re ka le bona le o ntate ba ntate a o tsela ka o tsela ku di mo tia kwa mo tsela mo president wa ke mana ga tsi ya ntate
nna ke utlwe ke kgathela maatla ba bone re na le tsona go le buang dibukeng ka ba ka parlamenteng a ke ba bua le tsona ka bua ditaba tsena hantle gore diputela tso ga di na nnete gobane di retse gona go fa setšhaba ditaba tse gole le gaufi jwale re tlo nna re tsamamela yena dibukeng go fapana le gore re mamele ditaba tse tlabegele ko dibukeng go retsagatsanka ka gobane re tshwanela re mamele gona ona mo gona go etsaetse jwa moetapele wa manationale o ne a ka bua taba ena jole ka bona maranga a moetse go eno o qadile ka majano wa managae ke mo di ka di jwalo jole re ga ene ba ene se ka putela tso ene re tla reng ka le tsa mo re bula re ha e se putela tso fela yena a tsa jwa tsa tike mo ka tsamana tsa tsona ka le ba o tshadi re ya leboha ntate Mosia Mosenene Mamabedi dumela nna mo a tsotse mema mahato ka bokhutswanyana mo ya ka ka le pishile a di sedi tsone ka mona ka se di sotile ka ka kana na bohloko ba ha monga wa ka tshwara dinakedi le batho ba ka tlase ho wena ka ba ni hle ba batho ba ska ka tella ba go mpa anke se mo ta bla manasi una ka bua ka nteng tabeng a nna sana ka bopaki a re ntse ka skoliseng una na go le hlai tu ko kai no na go le ntate shaka tsaka go ne ma go ne ma go di pele suku e ba ya fela ya tsamaya o ne tso ka rena te shaka bana ha re ntse o tsana go le go setula ne ya bona ka mono ha ka wa mona twa o di seno go lo ntate ka le bona ka shaka re ya leboha mamahato tsotetse a ntla di mahlo hora ke go tselela mosotho motle re tla lokela go fetela dipapatsong re nke bohashana ba ditaba jana re tsebo kena boliping setsiketse re tla utlwa rena se re tshwaretse dife ka jena ke mejolo ya ngata mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsaga eng please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo ga ba tse ka ntse ba tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo ka ofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo nare mphama ecocash mekgatlo account le kopa go tshwara jalo fela nna account e fumaneha ka hara ecocash app ditho tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day everywhere. bohashana ba ditaba mmuso o iphapanya sabeng ba dikolobe ha o lokela ho aholla morafo wa kawa manyala kwaeng RDCP pasaka mokete o behelletswe ka thoko ho mosebetsi modimo o utlwile thapelo ya setsiketsi sa ke di bona tjena hodima Israele tsena le tse ding horeng ya botshelela le halofo bona ke bohashana Bapisa le mo Africa FM o dise go ya hao metsotso e mmedi ka morahora ya botshelela phutsalatsong e mo Africa FM ke phethoela di ofising tse kgolo tsa bolipi la Sothomona re hokana le ntate a re thabile Mphahama ntate Mphahama re a o amohela a go re fe tsona tse ka lebellwang ka tje le bona le ke kopa ke dumedisa ntate ke o hlomphe ke dumedisa le ba mamedi tsela tsong ya Afrika ntate ke hlomphe le ba Sotho ka kakaretso ke ho seng hwa la bobedi mme re tsoha le godimo le kwaetse ka kgetha dibaka o le mahareng isa go ka phola ka moya o fukang o le bobebe go hlaha le boya bofiriwe ha ba sheba dibakeng tse ding go bona hona le mafafatsanenyana mona le mane a fokolang go seng hona le ha le jalo ntate ha le le phahama o ka lebella hore le godimo le kwaele ka kgetha dibaka o tshese empa go futhumale dibakeng tse ka maluting ha ile moya o ka lebella ho fuka o le mahareng isa o ka ba matla go hlaha le boya bofiriwe ha re sheba maemo a motjheso ndale itebo go bona ha maseru moshoshowane masteng e ka stana le berea e ka fihlela mashume a mabedi a metso e robong ha ile mohalesupu mmoho le tuthi o thabote le leribe e ka fihlela mashume a mabedi a metso e robedi ha re mathela ka maluting go bona ha chacha snack e ka fihlela mashume a mabedi a metso tsheletseng empa thabatseka e fihlela mashume a mabedi a metso e mehlano ha ile mogotlong e ka ba mashume a mabedi a metso e mene mme Oxbow ya ba 10 metso e robedi
ha re qetella re bona ha sekong yona e ka fihlela fela 20 ke ba ha re shebela pejana re bone maobane ha re bua hore menyetla di pula ka nnete e batla e se metle haholo ho isa letsatsing la bohlano empa re bona ha letsatsing la Moqebelo re ka bona menyetla ya pula e boela e nyoloha mme e ka nyoloha jwalo ho isa le mesong kapo ho seng ha letsatsi la Sontaha mme re lebeletse hore maemo a motjheso ebe a batlang a le hodimonyana ho tloha ka jeno ho isa hona letsatsing la bohlano le ho ja re itse letsatsing la bone re ka bona mohlomong dibakeng tse ding motjheso o batla o theoha ka mokgwa ke neng ke tshwaretse Basotho ka teng date Basotho ha ba be le letsatsi le monate ka nnete re lebohile haholo ntate Mphahama ha re boela re kopane hape hosane e le Laboraro dikgomo ntate lebohile haholo ke moleipi wa tsa lehodimo ho theoha diofising tse kgolo tsa boleipi Lesotho mona ke ntate Rethabile Mphahama o re file tsona a di lahlela le mafelong a beke Mosotho motla a di lahlela hara beke a boela hape a di lahlela le mafelong a beke a o re yang ho ona he banna ho tla pula ntate Mphahama wa elepa mafelong a beke ke la ka utlwa hore ntate Moholo mo dibedi tshosane o tla bolokwa ntate Moholo mo dibedi tshosane he banna matala eo ntate tshosane ya ona tshabana ka phitsela tsena haholo e re ke tswele mona re ya tsiketse jwale ka wona motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate le dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso e 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso e 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso e 32 ho reka letsetsa *111# Vodacom Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso kopa o tshwara jalo nda sena e le kane medinyane nahana fela kopa o tshwara jalo nda na wa ho adima ho fihlela ka 700,000 maluti yeo o tla fa e wa sokodisa ntate tshega tla utlwa re tla etsa jwang www.expresscredit.co.ls kaba o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 ha hona letho 4 Express Credit, money when you need it. a gore ke tshwara mo o sothe motla re tla lahlela ka mora setsiketsi sa ke di bona tjena ke se ke hlile ke kena ka hare ho sona setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ntate re a o amohela mohlomong wa ke la bobedi beke ntate ebe o di bona jwang ka jeno ke sa boetse ke le ha modimo ka ho ruta thapelo ya ka le bao ke ratelang le bona kerekeng ya boapostola le bisione ya setjhaba sa modimo ke kgotso dipakeng tsa Israele le Hamas President Donald Trump o bile a utlwa ka kaute go le hadia e fetisa ke President Abdel Fattah el-Sisi ba le bakala tshebetso ya hae ya batho ke kgotso bo thabela bo ha batho ba sa ba le le ho ikutisa fela ba itse ba kereke ba ne ba re tsepa ditheo ba re soma ba re ene ka lehlakoreng la ba kgopo ba le thama Palestineng yene le botsi ha ba arinya jalo ka dita ba letang Basotho ba neng ba re tlosa ka thapelo ena ba ne ba itsitsebe ba iketse mahlo ba sa batle ho bona kapa ho buka dipopo
etseditseng ba Iseraele ke Hamas motlatsing yona Iseraele e dikanyetswa la Rita moketeng wa mmino wa batjha e bolaya e sa kgethe e ba e kena malapeng le mapolasing a haufi e ka setso se ileng sa qetella ka ho hulanyetsa dipoko le ba phelang ka Gaza Masia metsofe le ditsefadi banana le basadi ba tsetswa ka setso a dilemo tse pedi tse fetileng sa le Hamas e fana ka batlhophuwa bao le ka dikwetlong Iseraele ka tshehetso ya Amerika e ileng ya lokela ho loma bebebe e lwane ka boipelo ba kgutlana e sotlwang ke leloko e re batlhophuwa ba tshelang le ba tsheleng ba lokela ho bekoletswa hantle kapa hantle nteng ena ya yona Hamas e ne e tshehetswa ya ka disomo tsa Mesaki Iran e neng ebile e hlolela dikgwedi tsa Hezbollah ka Lebanone ba mafuthi a tse lwanang di Yemen ha tse ding di ne di fota di le Syria Israele ya lokela ho fetola mawa a ntwa ya elata lefailano ya kgosto ya ofa ntshonyana ho balellwa ke yona Iran. Afrika Borwa e ne e kene ntwa ena haufinyetsa Iseraele lekgotleng la matjhaba la bohahlaudi ya ikotwa ka dipolao tse sehloho tsa Bapalestina ya e latafata ka nnete. Tena kgolo ya Iseraele le matona a yona ya qalella ho batlwa ka dintwa le ka dikatse ha tsohle mo e fumanwang teng e tshwarwe iso lekgotleng leno ho ya araba nyewe. Netanyahu o itse a anane le kahlolo eno empa o se a kgetha metsamao a kgetha dinaha tseo a ka dinaha tsa Europe phirima di malala a laotse ho phethahatsa kahlolo eno empa ha se yena fela President Vladimir Putin wa Russia e bile wa pele ho fumana samane e mo batlang lekgotleng lona leno ka lebaka la tlhaselo ya hae Ukraine le ena o ntse a pakwa dinaha tsa Europe bophirima ho etsang hore Israele le Russia e be ya thoteng di batile masong a dinaha tseno tsa makgowa ntle le Amerika le wa Donald Trump. Putin fa ile a hlolwa ho tshajela motswalle wa hae Cyril Ramaphosa ka Afrika Borwa. A lona le basadi. Kekenyelo ya kgotso dipakeng tsa Hamas le Iseraele le ho lokollwa ha batlhophuwa ho kotile ba neng ba ja ka ntwa eno mading a mpa. Ho keneng ha yona Trump o tla ba le nako e lekaneng ya ho namola Russia le Ukraine a se a qalelletse ho buisana le Korea Leboya a ne ya ka sekeseleng wa Russia. Tena le tshepo e tiileng ya hore Modimo o itileng thapelong ya kgotso ya Jerusalema o ntse a nkutla thapelong e reng a lokolle ba hae a nkutla kgahlanong le beng ba Terana e tileng letsholo ho tsitsa kgaso e lebileng ya tshitsamaso ya Maafrika mo dilo-sephiri tse sebetsang le bona hore ba homelwe ke lefera ba tswa kgopolong lemotane la Moafrika e kgutlele setlwaeding ke tsitse Basotho. Lena ke lona lentswe la ya buang pelleng le re sebedisang tsela ya morena. Ke rapella kgetho ya Jerusalema le hore Modimo o otle dira tsa Iseraele le ba kgutlele tsena ka mokgwa ka lefera a kgopolele ka aula ho di otone le tsa ba tsona tsa Iseraele le tsaba tso ene ya Modimo ka le ya Nazareth. Long life to Rotomato, so long live. Long live, Ntate BM, long live. Shalom Aleichem, Sekampuni LCC.
wa e phethisa khotso e be le Basotho bo Aleikum shalom ntate ha ho be jwalo la ntsheditse mo gae Dade ke a o tshedisa ntate sepolo sa ka se tsitse le mosadi ya sona bodimo maobane mafananong mane maobane a bo ka tsena ntate se le kwa dibala madi fela ka mo ba gobalang ke dikgake kana tsa ditulo ntate ke senampa Khrik ka nete ntate ke a o tshedisa ke ile ka e utlwa taba eo ona utlwa mkhosi o nda ho jwalo ntate ke mokwena ke tsoko ka nete ha o be jwalo phephi ntate so Timotle di etsaetse mogana sekuriata ke ntse ke o batla mona empa he gatla di utlwa tseo a o banna ke ditloholo tsa nkgono Mawetsi ho etsaetse taba e sentle haholo nete sal empe e sentle haholo empe ore ha ore ha entle ke hloka ore empe ha se tabe amohele hanyeo ntate mojapela puong ha e buile ka hore Basotho ba shwa ba bolawa ka sethunya ke sethunya ba shwa Basotho kgetla utlwa he Mosotho motle a letsatsi le a lentse le athoha banna a o staleng mehala ena ya lona ke tsebe hore na bana ke sekurisa tjena o stlale stop ke batla ke o late nke ke utlwa hore na stiketsi sa ke di bona tjena se seholo ruri ke nako e kgolo haholo ka re ho le phola eo ebe banna a o se utlwa jwang kale tswe mehala ena hae e ka tloya qala ka hore e re ha se ntho e teng nomoreng nenneng e re a fumane e re ha o ngolla molaetsa re ke ntse ke le teng ana ke mo fumana o staleng a o stalisto nete sala marandrang ana a re phota a re tshwanela wa stiketsing hai ke phetla ka mona ke bona hlobo ngolletse ka mona hai ko ke maleke hape ko ke maleke hape ha o ro ya kachasna ke kwana mebusa lena marandrang ka nqale a sukudisa mamela ka marandrang mebusa e bothata bona ba haisa kore ke tla kutlwena ke tla mo fumana o simo re metsotsong e le shebele metso e mehlano ka mora hora ya bo tshelela o ntso mametse phutselatso e mo Africa FM ke mankutu e mona ya lesiba thekeng mpudi ya koruthama hola ke nkokonono ya kgaso raqwe siba le kelle ha o re raqwe siba le kelle icon au sa ke mo fumana mona mo mamedi ke a o feta au staleng Mosotho motle se tsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo se bile jwalo monate o mokalo modimo o tlile thapelo ya setsiketsi mo re reng re rapella kgotso ya Jerusalema phutsela tswe di ratsa yona tsona mafuana ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo Mo Africa FM ke salema ya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang mo sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle o mametse mo Africa FM ya maobane ya kajeno ya hosane
Kokonono ya gaso mo Africa FM ke Putsalatso. Ya tala wa re ke Mampu bana ke rata au ka e phethela ka hore e mona ya kontama hore le bashana ba metsemeng ba kana ba itsa hore ke bo Mampu bana kwa tsaba hore bona le Mampu e mona ya kontama kala ke ka go le bua go pantshula fese go tapaka tamusisi fa o bona ba itse ba busa naha yona di motse mme ba ba sokolosi hore makala a ikemele makala a mabedi a ka laolwa ke bokona le bobedi ke re ya lo go bolisa lekala la sepolesa ke lekala le ikemetse lekala la molao ke lekala le ikemetse le le hore la ha e ba go ka etsahala hore go na le mefokolo e teng lekaleng le le fela le makala a ne le tsanang ka mosebetsi ke toka hore le sokelo na lona molao o tla o sebetsa tjhe ha ke fumane ntate le kitla re ka etsetsa ke re ya bobodu bo wetswang ke matona ka mo ka LNDC re ke re thetsena bobodu ka LNDC ka mona di khilo mona di tšheleteng tsena tsentseng di kadingwa ma China le makula re ipapisa le taba tsa maobane ake a ke re di hlahelletse maobane tsona le tsona tsa go botate shedile ba laetse go ka dingwa batho ba ntšhelete ke a fumana ntate le kitla o lokile nna re metsotsong e mashome a mabedi mosotho motle ka morahora ya bo tshelela a re ke re thetse ka bokgutshwanyane fela tabena ya LNDC bobodi bo ka LNDC ka mona tsena tsa hore bontate shedile ba kadimane ka ba ile ba laela koporasi o kadima ma China di million o re femetsa ma China di million au khalagile ka right ntate le kitla ha ke mo fumane fela o tla ke a kwalwe ke mong hari mogothu magalanyana ntate ba galanyana re tla be re tlo tlotla ka merafa re tlo bua tjena merafa e menyese kwetse bokao mona ke bothata fela bo mthai o re merafa ena hantla e batlo le farkgetho le sothumo e etsa ka bomo a re tla mo tla hore nya bo supamane ha kena mme ke mo lebeletse ka otloloa a itlisa ka stete ka dipapsing tsa gaso ka mo hela ntate magalanyane re a amohela ntate kanete re lebo haholo ntate a re ke re thetsena ya LNDC ho na le taba mona ya hore koporasi ena e hirisitse ditsha e hirisa matlo mo wa tseba melatele fang rent ya bo 30 a maloti taba eo e hlaloseha jwang ntate ke a tseba le bile la tswa komiti ena bile ya tswa chewena wo kametse beng ba di committee tse e bile ya tswa ya o fumana ho jwalo ya hla le ba mo le jwalo e hlalosa ya jwang ya hore thepa mmuso e hiriswe ka ditjeo tse tlase hakale go ra ke batlo hore cheap gore ka bo cheap bo bo kale kale fela o themela teo etsa ka nqela ho dikete tse magolo bona ba le fa rent ya 30 maloti ntwe e hlalosa ya jwang ntate magalanyana yang kwena solo go ba di hirisitse mpe ho etsala jwa a ke ba go bo bona go etsa hetse mkwena na o ka ga batho ba hirisitse ka wo 38 rand o 38 maluti ya mashoma magawa metso go diwa ba hlalosa ba hirisitse mona station ntate ka bokalo a mpe ke nana ke go hlaswa bo bobe jwa le bo kopana le sebetso ye mpe ditabeng tse di jale le dipetelo tse di le ba e bona ka nna ba lebetse motsenyong tse ke ngwa jalo ba se kwa hirisitse jalo ba la file fela
kona ka haesale ba ile bala batso hela di ngata ka mono Mokoena wa tseba le sekila ka nna ka pota ka mono ka fumana ho phela thepa kene ile betsweng ke le LNDC matsonga ba thosela e sale sala matsonga bona mse ya ga te kholo ka thepa e kholo ya mmuso ga LNDC sebetsang data ho tatelanye se re lebetse ha eba e tla ge lebetse ditshatse bjalo bo mo le shabo maloti a mashime a mararo ba re ba lebetse na ona le tšhelete eo ba ntseng ba e fetisetsa mmusong koporasi o di bona ke di tlalo tsa bona di teng tsa bona na di jwang o la bona mosafi mo la ibuka o la di bontsha ka ofela a bontsha ba tshwana ka ofela ha ona ntwe tse ba khutsetsa ka mmusong hantle ba itjella tšhelete wa tseba ntate modise Ramaidi o ile a botswa beke ke beke fetileng kapa ke bekeng yena wa tseba re hla ona tšhelete ntse ba isa mmuso ebile ha ona le ka mohla LNDC ile aka ya fetisetsa le keno ka mmusong e fella LNDC mono tšhelete ke nnete taba eo jalo bona o sontong ka taba tse go di bua ka hora o supa empa he ke re ke ala ho tse ne pa etse di bontsha ho kapa le bona ba fela ke tlile mona le tse tsena na tse amana tsa mmuso di noko tse mashome a tsheletseng tsa tsona ha di so tlile ka motla o le mo mashome a tsheletseng ke di company tse tlasa LNDC kapa di hlalosa bantse ka o fela ke se ke di kompone tsena tse tsa mmuso a kgwebo tsa mmuso le tsena tsa melata ka o fela mashome a tsheletseng dipalopalo tse ke di fumaneng di re ha ba go ka ba etsa lehangwe bo LEC ba teng mo atsa tšhelete ya Basotho ya jwa Lesotho bo ntate ba gala jane bo LEC bo LNDC kore company di mafapha makalekale ntate a bokelletsang tšhelete ngata kale ha ona mo letho le kenang ka mokote tšhelete e fella mo a tsela tsa mmuso tsona ebile ke mathata fela sentate ha bona letho le tla hona le bohlanka bo hirilweng ka matshephenene ka o se bonahale ka mono ka LNDC a ke o re hlalosetse tabeno le hore na le laetse ho etsa le jwang ke bona hore sekgeong sane sa bohlahlobi ba dibuka mo ho keneng ba le ba hatsekwa le itse sepapatso botjha seno se rotla e hlaba ka monkgwane a ke o re hlalosetse ha se yana fela di ofisiri di ngata ka mona ntate tse ka jwale di hirwa ka ditsela tse makatsang LNDC ntwenye kana a go e hlalose yankwe ina ya ushiwa ha mohlahlobi wa dibuka ka mo ho ile ho etswa phatlalatso ka bona le mme ha se entse jwale ya ba batho ba tlisa jwale e re go hlopile nane Mokoena pele batho ba tla kenywa ka mano hore ba tla ba ye dipotso le ha le hla fupua le nane le ho tshetswa bohle ba fitlhetseng dipehelo jwale ho ile batho ba ka bang mashome a mabedi ka ofela empa wa betso wa etswa karolo ena le ekshaba ona ba batlang ba tla le tabeng eo e ka ba ke ba se ha ba tla go bewa Mokoena o fumanehile di kaleo nye bona le yona ka nnete karolo tse tharo ka ofela batho bana khona ba sa fihlele dipehelo tse ebile ntate ebile tabeng ya o se fihlele ke hopotsa molo botaba boto ya LNDC e re ntshitse dipehelo tse ding gore ha eba ke ditebo ho a bona hore ke kentse kopo ha ke sa fihlele dipehelo tse ding di a ntsha hore ke tsebe ho kena nna ke di ditebotse tse o ntshitse e le nngwe ena ya hore na motho yo hlebile o ngodisitse le bohlahlobi ba dibukana ya ba sa ba qoba eno la o le jwalo ka nnete tlaleo eno e mpe hobane jwale e na le bona letso e entswe hantle ya bonahala hore ha ona le motho le a le mongwe ya fihletseng dipehelo ka hona taba ha e le jwalo Mokoena ebe e se e lahlwa ho lo kalakalong ho iteletswe ka mokgwa o mong jwale e leng hore mme o tla fellwa ke mosebetsi jwale se mme nane ba ke sa buile ka ena haholo fela empa re maketse fela hore jwalo ka mohlahlobi wa dibuka ba na le tsamaiso Mokoena e hlakileng haholo hore o kekebe wa kena moo o neng o ntse o bile o hlahloba teng o go latela ntšhenana e bitswang tsamaiso kapa tshebetso
ya bana ba bitswang Lesotho Institute for Accountants le ntho e bitswang King's Code Report yona e sebetsana le taba tsena tsa puso e ntle haholo e amanang le ditaba tsena tsa ditjhelete e yona ebile e bua ka dikgwedi tse 36 haebe o ya hlahloba batho bana ya utlwahala ntate Makgalanyane ke a bona hore nako ya ka le yona e a theoha ka nqa yane tjhe ho mme mona tabeng ya bohlahlobi PIC la etse hore ho ilo bapatswa sekgeo seno botjha diofisiring tsena tse tharo teng qeto e bile e feng kapa qeto ha e fihlela a kwana ka diqetela tsatsing la ka jeno kwena ha re ke re thitsena tjena re ile ga e tlotla gale la ke bone gore dikoranta tsa maseru ke yona di ngolang ena ya lekgotla la matona LNDC re ntate Shedile o ile a laela gore e tlodise molao mahlo e fane ka di-million ho di feme tsa melata a ke o ithetsa ka bokhutswana fela re kwala ka yona ntate tshemkola o bona go bote e batla go hanana le taba yeo e fumana gore e re taba e ne society ne ba ke ba dimela le taba e empa ba e jile lefa e sentse e entswe ka selemo sa mashome a mabedi mpo bua sekgowa ntate bua sekgowa ke utlwa gona gore ka lemo sefeng 2023 ka kgwedi ya November e bare e ne e se ile ha taba ena e etseditswe qeto le ba fihlile ba sa ba e jalefa go iqetela go diella ka hare ba re etseditswe qeto ke mang ke le tona le fe ha se ntate Shedile ke le tona le fitileng la mmuso fitileng ba re ke ena a ileng a bana a tla fa a eme ka qeto ya cabinet isa go jale ba fotse molao o itse le go tlela ya hana e ntse ke fotsa ha ona mokgwa wa ka nana le taba ile le bona ba ba bone ka taba ene fotsa fela ba yentse e tsa itse jale ke se ba ka ke le batho bano ba hana lo patala bana sa ntse ba ba tsitse molao ke tšhelete e ka fela e nyamelletseng difemeng tsa melata ka taelo ya lekgotla la matona ke ena na ine le dimilione tse 10 jwale hona jwale ke ne ba se ba ntse dimilione tse 3 le 50 e mo go setse dimilione tse 6 le 50 bale difeme tseo kapa feme eo e fueng sekoloto seo ka taelo ya matona e se sitwa o lefa se sitwa o lefa e gangwe ke diparola tela mangwalo a ne ntse ka bona ba le dipelo tse ne tse di bela go tsa patalane go bona isaka ya lefa ka nako e ne itsetsa lefa ka teng ka matsoma se shena le bothata ke kgweba ile nngwe fela feme ile nngwe kapa di mmalwa diteng pela ke wa hopola le la nngwe e ba ka go hlalosa ba jale ntile ba ntse ba hlalosa taba e batlang e fapane empa ka le dina ba ka di le bona ha ba kgona go ba patale ba ba taba tse di etsala mmusong o wa lona ntate kapa ke ditaba tsa mebuso e fitileng ntate Makgalanyane ho kenyeletsa le tsa dikhigo tse mmakatsang di ka di le ka selemo sa kititepedi le leshumeleng tse tsheletseng kore ke bolela tsona tse tsa ho kadima difeme tsa ma-China tšhelete ya mokwe le tsona tse tsa dikhigo la tela lengolo ye entsweng ka nako ya letela le le ntate Stipa ka seloko sa 2017 jwale e nngwe hape e pelenyana go mobu yona e ka shabana nta selemo mula fa fano ka tšhelete e ngata hape mmusong wane wona wa ntho wa ka boine le LTD e tlile sa le ntse di etsahala taba tsena mokgwa a se bohlola hore ebe matona a kopela ditšhelete ho LNDC hore LNDC nyehleletse ma-China nyehleletse le ma-India ditšhelete tse tsa Basotho fela ba sitwa di fumana a se mohlolo emko ka le tshwatsi le le fumana ka re fumana re kgona go bona hore e ka re o tse re nang le di tlaleho tsa tsona e ka nna ba ke makgetlo a madi e re fumana ho etsa ditaba tsena re a le bontate ka nako ya hao le ka moso monghadi Mokgotsi Makgalanyane re qoqa ditaba tseo tsa LNDC ba ntse ba tswela pele ka ditaba tseo
re fihla pheletsong ya lenano la re ntsha lephola ka jeno Mosotho motle ke phutha kobo dikola le ha kwela ditaba le ya latela seyalemoya seo se batla ditaba se batla ka mogwakgola bafuputsi ba sona ba tswe mona e sale goseng batso ba lebe ka mantle mathoko a matsebole Mohamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ditaba ho Afrika FM o di ballwa ke Serametau ke di simolla ka ho balla bashana ba tsona. Mmuso o ipapanya sabeng ba dikolobe ha o lokela ho qawolla morafo wa kao. Manyala ka inga re DCP paseka mokete o behelletswe ka thoko ho mosebetsi. Modimo o tlile thapelo ya sefikeletsi sa ke di bona tjena hodima Israele. Ditaba ka botlalo morafo wa temane wa ka o botabote o re mmuso wa naha ena o hana ho nanabetsa letsoho ka ho theola lekgetho le ho tla ka leano la ho boloka mesebetsi ya Basotho ka ha mmaraka wa temane matjhabeng o putlame mme ka hona o tlameha ho fokotsa basebetsi kapa ho kwala morafo o ka ho feletseng. Phatlalatso ya la pele la beke ena ya morafo e re bokanedi bo ile ba kopa mmuso ho theola kgafa empa o iphapantse sabeng ba dikolobe. Sena se tla nakong e merafo ya naha ena e ntseng e fokotsa diketekete tsa banna le basadi ba sebetsang ho yona ebile e le nakong eo mmuso o phatlaladitseng tlhokahalo ya mesebetsi e le koduwa ho tlaleha morao hlale lehlephe. Manyala kwa engare mohlahlami wa mookamedi wa sepolesa sa Lesotho DCP paseka mokete o behelletswe ka thoko mosebetsi ka la pele la beke ena. Le hape la ditaba la Moafrika le sa emetse karabo ya phala ya sepolesa sa Lesotho ho fumana mabaka seo le ho tiisa kapa ho latola ditaba tsena. Ebang ho le jwalo taba ena e tla tiisa ditaba tsa monghadi Matshisetsa Mofamobeng tsa hore ho fahlanwa ka mekwetla ka hara sepolesa sa Lesotho ha Kompol Borotho Matsoso a tla tshepisa lehape la ditaba ho fumana ditaba tsena ho tlaleha Hlaura Mpaleng. Thapelo ya ka mehla ya setsiketsi sa ke di bona tjena hodima kgotso ya Jerusalema le tlhonolofatso ya Israele e fihlile ho Modimo. Bathopuwa ba 20 ba kgutletse Israele ba phela ka la pele la beke ena. President ya Indonesia naha ya Islam e petepete e etetse Israele lekgetlo la pele nalaneng ya dinaha tsena ha ba busuwa ba dinaha tsa makgowa tse neng di bona Israele phosontweng ya ho lopolla bathopuwa ba neng ba ile ba haptjwa ke Hamas dilemong tse pedi tse fetileng ba ile tekenelong ya kgotso ya Jerusalema ka ditlhong tsa motho ya bonetsweng. Tokoloho ena e etsahala Israele e le qetellong ya mokete wa Sharot e kenyeletsang ho rapella pula ka matsatsi a supileng e etsahala letsatsing la borobedi e le la Shemini Asheret le tlang ho hlahlangwa ke la Simchat Torah. Ka lebaka leo tokoloho ena e bolela tse kgolo ho ba Israele ho ya ka borapedi ba bona ho tlaleha morena Sebonomo ya Ramainwaneng. Moahi wa Popo a sekonyela mokgotlong o re tshitiso e etsetswa Moafrika ke lekopeng e ba thatafaletsa ho etsa mosebetsi o tswileng matsoho twantshong ya boshodu ba diphoofolo le ditlolo tse ding tsa molao. Monghadi Kopompiti o re o sa tswa fumana hore perana ena e ntjha e hatella putsalatso ya Modimo ya setjhaba ka setjhaba tikolohong ya Remoholong. O re maikutlo a bona e le mahokela a tlokweng ke hore sena se etswang ke beng ba lekope ke ntwa e kgahlanong le Moafrika ho le jwalo ya bona ho Moafrika ha e thekesele ho tlaleha Mmaki Arabetse Ntjolong. Monghadi Teboho Mojapela o re o sentswe ke puo ya tonakgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekaneng ha e re Basotho ba se mamele le ho tshepa diputsalatso tsa naha ena le marangrang ho ba di bua leshano mme o re dipuo tseo ke tse hlaselang
hlaloselang baahi ba naha ena ka mehlodi ya bona ya ditaba. Moetelli wa kanana ya Basotho SR o re Tonakgolo e bua jwalo ka ha e ka yona ke motho wa nnete, empa o se jwalo hoba puso ena e aparetswe ke leshano ho tloha tena di ne di iketa di ne di batla ho nka marapo a puso hoba sohle seo ba ileng ba ikana ka sona se feletse phatesoba. O bua a ipapisitse le puo ya hae sebokeng se bileng mmaletswenyane bekeng e fetileng. Ho tlaleha diteboho hlakaneng. Komiti e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba PAC e laetse boto ya koporasi ya ntlafatso ya moruo LNDC ho ya bapatsa botjha sekgeo sa mosebetsi wa bohlahlobi ba dibuka ka hara koporasi. Mmapaballo Tseko a hlabe ka monkgwane hobane o ne a tshwarelletswe ke boto ka mora ho hlola ho fihlela dipehelo tsa mosebetsi oo. Sena se latela hore ditho tsa boto ya LNDC di tlalehele PAC hore di ile tse ding tsa dipehelo tse neng di sa fihlelwe ke Tsekwa hore a kene mosebetsing moo tsa tlodisa mahlo hodimo Basotho ba neng ba bile ba ena le boiphihlelo le makgabane a fetang a ofisiri eo. Mongodi e moholo wa lekala la kgwebo ya tsorameng bodulasetulo ba boto ya LNDC Palesa Tsekwa o tiiseditse PAC hore o amana le eo ya abetseng mosebetsi o fela o kene ofising eo boto e se e fihletse qeto ya ho hira ngwana eo wa bom. Thoko moo PAC e re LNDC e bonahala e hlotswe ke mosebetsi, e sitwa ho laola thepa ya mmuso hantle, e hiriseditse melata meaho le ditsha moo e lefang 30 a maloti ya rente ha yona e bokella ka hodimo ho dikete tse 200 tsa maloti ha e sebedisa thepa eo ya Basotho. Ho tlaleha diteboho hlakaneng. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo Thulare ya setjhaba ka setjhaba, Moafrika FM ya maobane ya kajeno ya usane le ya ka moson e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala. Babila elonyeweng ya polao ya mokalekale kgetheng, Senior Superintendent Thabo Tshukudu, Senior Inspector Matona Mabitle, Inspector Mofolo Mothibedi le Inspector Taswa ba konne beile ke lekgotla le phahameng la naha ena ka lapele la beke ena. Mapolesa ana qoswa ka dietsahala tsa selemo sa 2016 nyewe e bile ka pela moahlodi Charles Hongwen ho tlaleha re thabile kgononyaneng. Modulasetulo wa komiti ya batjha ba Potona le batweng la Mmalesinyane Monghadi Patrick Moroki o re ke leshano le ntshantong ke ya potsi mo hore ditho tsohle tsa komiti eo di tseletse ka ho thala bodiba ya moruo wa RFP sebokeng se bileng le batweng leo mafelong a beke e fetileng. Monghadi Moroke o re Mmalesinyane e tehile ka ditho tse tiileng tumelong ya tsona ya sehatammoho e se di lahla marungwana tse shebileng metjo e le ho tlatsa dimpa tsa tsona di sa sabale di sa tsotelle bokamoso ba naha le bakgethi. Ditho tsa lekgotla di sebetsa ka thata le ho tshepalla lekgotla la DC ka ha ke lona fela le tla pholosa naha ena. Ho tlaleha morao hlalele hlephe o se o tla lefella ditshebeletso tsa Moafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena a o letho 675 ka se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Mookamedi wa lefapha la twantsho ya dikoduwa DMA o re lefapha la habo monongwaha le tla sebetsana le ho tsetela ditshebeletsong tsa temoso e potlakileng le temo e tshwarellang phetoho ya boemo ba lehodimo ho matlafatsa pokello ya tlhatlhobo ya dintlha mabapi le dikotsi le dikoduwa. Monghadi Ratile Elias o buile tsena ka lapele la beke ena letsatsing la matjhaba la ketekelo ya thibelo le taolo ya dikodu tlasa sehlooho se reng tsetelang boitshematlelong e seng dikoduwa. Ho tlaleha morao hlalele hlephe
le kgotla le phahameng la sepadimadi le fumane kataomohlomi ya dilemo di 36 wa dinakane mokgotlong a le molato wa polao e sehloho ya Tankisang Santama ka ho mo thunya hloohong ka makgetlo a mane diketsahalong tsa la pele Matjhe selemong sa 2020. Bopaki bo faneng bo re Katleho o polaile Tankisang a mo tsekisa hore o mo senyeditse ka diphoofolo tsa hae. Ka lehlakoreng le leng lekgotleng la mmaseterata la sepadimadi Shadu Moloi ya dilemo di 30 go tswa ka polao ya Nkatane le bitsang ka ho mo thunya mpeng ka sethunya sa pump action diketsahalong tsa la 11 kgweding ena. O tla boela hlakgotla ka la 30 kgweding ena lekgotla le mo hanetse ka beili ka le reng ha lena matla a ho mo fa yona. O tla ikopa lekgotleng le phahameng ka moelli wa hae. Nyawe e ne e mametswe ke mmaseterata Horace Smith botjhotjhising ba taba ho tla le hapa se ka mphagam. Papadi Lesotho le jele Zimbabwe papading ya ho qetela ya ditlhodisano tsa ho phunyeletsa ho ya mohopeng wa lefatshe ka koulu e keneng ka hlompho ka la motsotsong wa ho qetela ho tlaleha le hape la ditaba. Ditaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa so empa rona ba mo-Afrika fa modimo wa rona ka mehla le mehla miki ya kgaolo ya bonete maladi ya bohlano bomamedi ditaba di fella mona e le ho di phethela ke ho balla bohashana ba tsona mona. Mmuso o iphapanya sabeng ba dikolobe ha o lokela ho qabolla morapo wa kao. Manyelakwaeng a re DCP Paseka Mokete o behelletswe ka thoko ho mosebetsi. Modimo o utlwile thapelo ya sisike sisa ke di bona tjena hodima Israele. Transit Gloria Mundi for Tate Teu. I go based on I give a to say the two like a hela mathabo ke utlwile ditaba tse monatoge go re ka hlaka gopola wena pele ka ha ke tseba go na le ngwana monyane ebo jaaka tsona mosadi go tlo kgwedi ya Mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle go enta bana e le ho thibela mmaselesele dibeng mme batswadi kapa bahlokomedi ba mema ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo wa tseba se thabisang ka ho fetisisa ko re ngwana e ntetse mmaselesele go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu tshebakadi di mo feta ka tonko. a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tsubuisa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswa ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona go ngwana ga o phela hantle mmeleng le ke lello ka ho nka gato o ise ngwana kentelong ya mmaselesele go bela go tloa ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo. Se dumelle difefo tsa bophelo hore di o hlaele sumatha netefatsa hore lelapa la hao le hlokomelehile le bosiung ba hao nka policy ya Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services o ka fumana matshidiso a boleng ba ho fihlella 100,000 maluti ka bonyane fela 41 maluti kgwedi le kgwedi eo madi aka ke yona Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services melemo e mong ke e latelang tefello ya sekolo bakeng sa bana ba hao grocery ya kgwedi le kgwedi nakong ya dikgwedi tse 24 lejwe kgomo ho lata mofu ka ntle le ka ronaha ho patala ha policy e ba o ka lahlehelwa ke mosebetsi policy ka bona ipatala ha monga yena hlokaetse kapa a fihletse dilemo tsa ho phomola bakeng sa ditlhakisetso etela branch bo haufi le wena kapa letsetsa 2203 1017 Letshego improving lives. Leona,
Ntate, e ka bo ya kae ho sentse? Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao, ponkina, shani. A tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae. Mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? Monna. Wona ha se mokgatlo o etsang o ska sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisaro. Wa tseba policy mshana? Ke tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le police. Mona re bua ka policy tsa nang le di-funeral planners. Tlasa modisaro na burial society. E leng mokgatlo wa ba ikopanyi. Mokgatlo wona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanga ke modimo wa ka hopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410. Na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. Ho etadile kgwebo ya hao ho tloha ka motheo e ba malala o tlo bua nahana kantoro ya hao e se tjhelete kapa mashodu a kene ha o ntse tjhelete ke moo re kenang ho sireletsa thepa tshebetso kgwebong ya hao kgahlano le mollo boshodu kapa dikoduwa tse ding tse ka etsahalang ho rebe moreki o ba le bothata a le sebakeng sa ho sa tshebetso ebe o nka qeto ya ho thusa se tshwenyeile re teng ho thusa le ho sireletsa kgahlano le ditjeo tsa molao jwale ha re tla ho wena mona ha o forose fela ebile o mokgwa dipane di na le ho kgaoha temeng ketane le beka tlhasi ho a etsa ebe wa lemala wa holofala kapa o hloile ha mosimo ho ka e re bo hlabe maoto ho kulukana le etse mahlo mosawa ye re le ha mosebetsi ya ka le malla tshebetso mo re tshese ha di tsela mahloko a thuo e tso o sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e hodimo o loke o se ke wa emela e bothola o se hlaiswa sa phatlalatsane SME ho kantswa le ba energy hola SMS a lentswe kantswa o thao kapa o bue le broker ya hao. Metsotso e leshome pele ho hora ya bo supa. Momamedi o kena o komela ditaba tseo re buileng ka tsona le pholenga tse ding ke ditaba tse re sa tswa dipala mona ka kodu ya monghadi Serabeta. Pedi nngwe robong tharo. Pedi nngwe tshelela nne. Tabengena ya mookamedi wa sepolesa monghadi Paseka Mokete letona la sepolesa mmuso taba tseno kaofela re ile ra batla lehlakore la DCP Paseka Mokete ya fumaneng lengolo ke batla ho beha lehlakore la hae mo ka tsela eo a mphileng lona ke ne ke ile ka re qobatjha mane le pholeng ka ba ka ra o ile ba re o buele motho eo ke sa batle ngwelela lebitso la hae ke batla re qobatjha e le jwalo ke tle ke be mahlakore hantle DCP Paseka Mokete o re bua le kompole ka ditaba tsena kapa o bue le matjhesetsa ka ha ke bone e ka ke yena ya seng a bua ditaba tsa mookamedi wa sepolesa morao tjena ke tsho ya DCP Paseka Mokete ngollano dipakeng tsa lehakwela ditaba le yena ka mongolla wa ka ya ba hore le talaka le ntela ho se bui ditaba tsena le ditsitsa khaso bua le matjhesetsa kapa le compo le please ke tsho ya DCP Paseka Mokete eo ke lehlakore la hae ne ke re ke le behele le jwalo DCP ke le behele le jwalo DCP mme ha ke entse jwalo hema taba eo e nepahetse
a re ke re o nke ka bokgutshwanyane gore ya bosupamane re tla ke re tlo qoqe ka ditaba tsa merafo dikgwebo tsena tsa mmuso tse sa lefeng lekgetho tse sa feng mmuso wa Lesotho letho le ha e sele ro tla ka bokgutshwanyane Mosotho motle nako ile mo mabedi dumela o zamre ke nna ntate ka mokgotlong ka mo na re mshasha mogena kibo ka bo eno ya DCP fan netefatso ya taba tse ileng tsa bua ke moetapele wa Manase ka Paramente le Phuthalatsong wa mo o ngadi ha kala tshwalo o sa ngadi o sa bile a rella mo ka bedwa ke polisa ka hore o buelwa ke moetapele wa Manase wa ai kala e ba bua lo fela ntate o sa re etsa maswanyo ka pare go ka maswana na ke sana di tsaitse tate a di sa tapate a di tlile ka o mobunyana o tsetse ka ntle morena ilele re a leboha ntate khotsa mosheshe are hatela pele mo Africa FM khotso nna ma tlo tshotse mama mhat itama ke nna ba magaingwa wa mogotlo tsa tsakane ala nga tsale mo tsa tsa tsenela putalatso batla ola yena ngatende tsa tsakane ngudisa bohloko bane e feta ka batla ke mba bua ditaba tseno mme ka ne ke ka boruku bo se bo tshileng ba tla tsakane ba ka ke bua nna putalatso mo nna tsale ma tsena da ba nyana ha ka go tshela bane a tlo ba tsisa mo nna tsale ma tsena na ka ithuto ba ka hore e kweta tsale ma tsa tlo ba ka hore ke ya se go le ba wanda tike mme a tsala ba ntse jalo ba tla tsitse la khulwana a kalang ka mo bediana o ba ba tsaba go na ha ufinyana una le kalma tsa go tsena re tsitse go di tsela se go tse le kula tsa le bue le tsaya tsala ma se ka le le mabane mo tla na u ka na ha ba huna ba tsallang ka go tsala ma so sa bana ke tena la puta la mo a mo tla tsanga khune ba ka tsara ha ka ma go danga ka manyana ha ka go na la tele ba ka nna ntwa yena a ka mo kopana le yena ga ba kopana le yona ha ka tshela mo go ga ba ditsa batho o tla ha tsa khune ona ka ha pela ke ba tsa khoma ke le bona ke sakana ke manyaneng a re e mong a che a qhome o ka le ma tsa ke la tsa ma tsa ma ba no so ni manyo ka tsa ba na tsa mo ayo o sontso tata a re mo twa tsanga khune le wa ke mo la mo tsa ha bo ke mo go Io ma se ne sa mo ntse ke la kana na di ya se mo se sa ai ale ma se sa mo se kana na le puta la tsote ya go ntse se go pota o le so ba go se ba tikule na mo go go ba ne ba fana ka mapai ba ya ke mo ha ndaka sakana mo twa ha ta ntho ni no swabela go bua nniti di ne di swabela go ama tsa kana tsa o se na ko ba di ka ka tsela galo mo ai o ba ni na bua tso ba le tse a thanga khone Rea o leboha mema mahato re metsotsong e mene pele ho hora ya bosupa Mosotho motle o ntso babetse Phuthalatsong e mo Africa FM siba le til mo Africa FM khotso ai ga yelo ntate Thabiso ali kila wa ka ro ya o tera le ga yelo ai yo wera ali puru tiji mo ni na ya ju ya mo kuna wa no mara mo tsa wa ai kuna to ndira ya hare to ndira ya ni ji la hare ro ga na ma kala ya no ko ale mo sa ale ka re bere ni bi ro mo o ju che la ti ka bu we twa ge ba ba ma ya ma ba ba ha pa ka de ma ya ti cha ba para ti cha ba tra ya lo go ka ko la ma China ya re la ye ga go na re ka tswa la ma China go di di ga go na ka le ba ka ba ya bo ga di di ba na ga ya le go ba ma di ma re wa le go ba re la di ba di beta o ta u ba re para da na ha ina ya ha di ali po di ya ni mo wala na nda u ka bo di ba ta ka ni di na ji ji ja u di lo ri sha o wa ta wa ta bo na bu bu ba ma de na de ma khala nya le ha yo ba ta wa bo da ri ba na ji wa bu la ba na ro ta ba ba ta ba ji ji ka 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 bo da ao da na ha ji ta ji su la u chue la ji wa na le le ba ni ya na re a le ba da Thabiso
re ya o leboha Africa FM khotso bana ke mathata wa tseba Mosotho e motle mathata a tshabeha mo mabedi dumela ntate ke ntate mang ho kae ntate cheese yanda o bitse ditso ofisinya tona golo lapeng a tona golo yes ya se ho no totwa di fenga utlwa a bo ko re fe bo hashana ntate mo ka beru ya sepolisa ba re tona golo na ge ana o di to jere di ka ba tsena le ke di bua tsa bore ona le ba polo ba tshwarang dina ke di ma polisa go tsitsa mo go da sepolisa o tsa mo le di le nga ba o wetsa le ma bana mo bona mala mo thai dira re tsena mo ka di la sepolisa ala ta mo tiba o tsa mo le tswa ke ba di taba tsena ndate o lo kile ndale tshiswa utlwa ke ka ngolla ka tsena ka tseko ka mona ke tsoko go lella ona DCP o tsena tsolo ma tsena bana ska ngolla ndate ntloelle fela ka nete se ngolle ntate cheese moholo wa ka se ngolle ge le buile a holo ka nako ya hao ntate re kene kgwebong ai se ngolle ntate se kila ka bona mona ha bo phutsela tsibana ha ena bo ntsholohela he re fento ntate mantsisetsa he ntate nkiwo rife dikoranta tsa naha ena di phutselatso he rife ntate cheese wa lo hana ho rifa o file wena rifa skabampa ntate cheese skabampa ntate machisetsa nna o skabampa o hang skabampa ntate tseo tsa ntate paseka bokete le khompolo bo go matsuso le mmuso skabampa o ntwelle fela ke le tjena ke tla iphumanela mo ke iphumanelang ke nako ya remetsa fela Mosotho motle khodi o remedisa pepedima etenga anke ke molahlele ngoro hele lebugwe na ka kena ke tshema nna motho ha bohale
eya ke kena ke remetsa fela ke re remetsa fela remetsa fela ba ntse ba ipotsa ba re helang marebetsa o kae ke enwa se ke le teng ka kena ke thema ke tlo bua ka moriana ke tlo bua ka ga dipotongwane tse putsa ya hlorisang maphelo a batho nka temele ba lepeng ke hausi o la kena ka rophororo eya o la kena ka rophororo ha o robale wa hlobaela dintho tsohle tsa mosibo di utlwa kwena taba ka ene sona moro e o remetsa fela no a kgoru ya bophelo o ntse o fokola letsatsi le letsatsi mmele ona o a theoha o a ja fela o ntse qhiba ha letsatsi le letsatsi ke ipotsa na morato ke ho na le ntho e hailang ho wena moro o hloka ona kgoru ya bophelo bophelo pele re ba bo kgodu o remedise re bophelo pele halala o na le bothata ba maoto a tshesang e ka re mo hati ya o diba dinaleke mawala ke dikitifa le takaile le ha o sa le bona noka ha ke theoha moalo mona ke beya matso e be bona ke tla theta ke ntano beya manto ka fatshe o hloka motsula le mao motsula le mao motsula se motsipausi se tlo phekola o tla phekoleya rame monyo rosa hala uka ona le bothata ba letshweya le fula pelo thoba la mathoba thobing ka thoba le o watla ka buba le tswelele le tsheadi le ntse pota ka morao ka khathu le letale ya o kupetsa o khona o tso shebile hala bona thoba la mathoba thobing ka thoba nwa mothoba pelo le letanenu le lengata ka lokolo ha o tshela mona o sa o lo hore motho a tsaya sakatuku molomong a patise sakatuku sa hae a sa phu eka nnete o tlo fitisa bothata bono bo teng wena o bo fitisetsa batho ba bang se ka re ha re kuleng kaofela e atametse mona batho ba etsa ntho bolutu haholo bona ngwaneso o hloka lesea dilemo tse ngata wa senyehela wa khalanelo inwele skupu simonyolane masisina letheka diphio senya eya pero ha o yanyeka ha o tsa wa khapa hoba neng simonyolane masisina ke tharollo ya bophelo ba hao ha le ya bophelo ba hao jalo re atamela ditsintsha bo godu mohansukumane re ntse re le teng ka sa slage mane so di o teng mono mastenga botsitsiliso thulo ka room B7 le mane manantsa sebeletsa selenyantha bana morena o ntsa le temo ha tsa yena le matsapang o mane stopon sunset se setjha ka hona ka mono a smathabo ka koloing tsa gade ka containereng ya pinki o teng ka mono o a fumane re tsa fela ka mathaka e le holo ka loba ka kuthi ka ha o tshepa o teng ka mono ka kuthi ka thaweli ka moho wa ntate masike o a fumane hona ka teng ka hodimo a fa moyene re na le namakamelo janki eya ka mane ka escopo mama pinki o be so teng mathabang ka makhunyeng ka mono le wa tshepo re remetsa fela re shishina fela bona ngwaneso maseru bona ke na le motshana wa ka jo tshani we moro ha mme bazoza o tla fumana dikamata matetala o tla fumana le meriana o tla enwa o tla tula a ke re tlaka o teng ka mono tshani o di tshwere kaofela mo atamele o tla o thusa go thate bohle bona le bona rumo la thaka la o hlaba tla sa mmarake mono o teng rumo la thaka o tshwere le betela o tshwere semonyolane o tshwere molebo se ngwanena wa mphakela molebo o tla thusa le sela hao molebo ngwana wa hao o na le bothata ba leleka ha e se ka hantle ha je hantle ha e thume hantle motho eno jwale ke o kgothatsetsa hore o iphumanele fela moriana ona o iphumanele moriana ona o tla o thusa hona moo o tla o thusa haholo moo ho shani le rumo la thaka ela thusa ja bafu o teng ka mono le mane fa potsana o teng sauti ya ta sa sekeleng o tsa tshware le hlaisa tsa mzangolo le mane le tshaba tsaka ba tshasnage mohawa mono pela ha ke tla ibitsa jonjo le ntwe ke pela mono mo re ke sa ntho tsena tsa marang hona teng ka santa ta gorume mo ka santa ta gorume ke sa le hona teng container ya pinki left stand re me tsa fela 56
30 85 23 64 11 22 82 64 11 22 82 Rata 64 11 22 82 nka jamela ke tlo thusa wa nhloka re ya hlokana le mathusa ba go hana tsa mono a o tshepa mo ha o wanta tema sike le makamoelo ka mane ka theka aphamo yeni ke ntse ke o teng le me mapingi ka mono ka makwenye re tsa ba ha o thiba pepedu ke pepedu re ntse ke tsokotsa le baela ka le lokubedu ke eme go di mathaba ya ne a se entle ntse ke tsokotsa le baela le lokubedu lo wana jwale ha wa senya letho remi monyo rata ha le no kholuki ya fodisa ha ena ditlamorao hela di baisetsa motšhara ka mono so sa sehle o teng a dumele haholo ha o se sela room for taxi tsa tshwete le bola batla o tshware tse tata dikupu masela difaha tso di batlang fela di ordere le mari a teng le mahaliso mari a teng mono ho sodi rele monyo rata la dizanja hala badanje kira ha ba go ke ya fodisa ke moriana wa nini wa hade mongwana o sa le maderi e se le etshaba ke se le etshaba ke se ke tswaka ka bokhatse ke bohle le ka boitsebelo bohle di hlamazela rame monyo rata a bonnate bona ba e sa leng kgolo re ya leboha a o monnate o bokalo he Mosotho motle ke nkgono ma motlatsi tlanga mantla ke peperuma o re sele e putswa mokokotlo e manere e etsa dintho ka tsela e ikgethang haholo Mosotho motle e re ke tswele mona fela ke tle ke lokisa ntho tsa ka mona he moeti wa ka ke o a fihla tlompe o phela hantle ha o tla o matla ka tle go hlaise mona marandrang alaka sentse re le online Masuk hawa kayo. Kita saras kawas. Maske ba? Masuk. Na wala wari tishala hagi tu mwana nzaki bugamu. Sikata wala watu. Ba tla sukunisa. Chen. Yo basetse kantle. Okay. Ba sana unyolo le mo. Every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlhokotseng ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa o le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Metsotso e leshome ka mora hora ya botshelela Mosotho motle re boela re boka dikgomo ho wena hape ka jeno e le la bobedi bekeng moro gotla ha o okolwe mafura nana o lena o le tlisetswa ka motlotlo le thabo e kgolo ke lekala la bophelo ka tshehetso ya UNICEF mme mona he Mosotho motle ba o lemosa hore re ka hara nako ya kentelo ya Maselese le Rubella jwale motswetse a tabeletsa ngwana setsing sa bophelo se haufi le wena hore a tle a fumane kentelo eo le fuleo le kotsi bane Maselese le Rubella ke tsona tseo he Mosotho motle re tsheditswe ka motlotlo ka thabo e kgolo ke bao ba lekala la bophelo ka tshebedisano mmoho le UNICEF ke yona he taba eo Mosotho motle ka jeno re tla ke re tlo khokho hanya puo le monghadi Mokgothu Makgalanyane ke moetelli pele kapa modula setulo wa badula setulo ba dikomiti tsa parlamente ke modula setulo wa komiti ya boiketlo ba setjhaba parlamente ke mokgethwa wa lebatwa la mokgethwane kana Afrika kwa tlhaloso yona le Makgalanyane ke modula setulo wa dikomiti tsa bophelo di parlamenteng tsa Afrika ke sia boemo bofema ke sia o fela la Makgalanyane
a tabela tshepela ntate ho buela tshepeng mona ke sile boemo bo feng kaofela ha ona mathata ha ona bo ke bo sideng dati re tlo tota taba e kgolo mona o re merafo difeme tsa naha ena di baleha ho lefa lekgetho di nyafa di hlodilwe matlotlo a naha ena e beng ba tsona ba tshela borokgo ba tshwehletse ba siya Basotho ba omelleditse melong e se le nako jwale ho ya ka monghadi Mokgothi Makgalanyane difeme tsena Mosotho motle di kompone tsena tse kgolo tsa mmuso milata le tsona tsena tsa Basotho di sa lefe lekgetho a go re ke re tlo utlwa ditaba tsena le ntate Makgalanyane la ho jwalo ntate re boela ro amohela hape phutsalatso o ke o dumedisa Basotho ke a lewa Mokoena hlake ko pa ntumella lena ke dumedise ba mamedi le ba bohi ba phutsalatso hohle mo ba mametseng le mo ba bileng ba shebeletseng ba lona te ana ke re kgetlo la pele o tla phutsalatso ye bana o ntse re kota o sa tsebe ditaba tsa o no ile sebokeng sa moetelli pele wa hao o botsa difenyelo a ke re ke re tshese peipi o no sa malatu check ne ke le ho lenyana ka bataba tsa mafu a lelapa change go bona hangata le bukemo taba ke re ntate re tlotla re kota ka yona fela ke rata re ke re qala ka tetellong ka hantle taba e ya difeme di kompone tsa mmuso merafo e tladile hore e se ke a lefa lekgetho ne mokgadi ke a leboha ka nnete Mokoena taba tsena na tsa ditefo le tsa ho bona hore merafo e dula e sebetsa ke ya bohlokwa hore di etse ntho e batlang e lekane ba etse ditshwanelo le bona ba etsetse hore ho se ka ba boima ka tsela e tshwanang empa ba se ka ba qhekellana ke tla mona ne ke shebile naha ya Namibia ke shebile naha ya Botswana ke shebile naha ya Afrika Borwa mme ke ithuta hore hle di sebetsa ka tsela e fapanang le kwa hona le Lesotho hle o tlo Lesotho ke lona le hle le sebetsang hampenyana ho feta ka holonyana ha ra di etsa re sebedisa ka pebisa principle ene ya 3 to 1 e bolela hore ke tla ke le ke o e bofatsa ka matla ohle yana ha ba nkile se tharo ba nkile hlomatlang ka karolonyana ele ya hore monana ho mo qotsiwa mokotle ngwana re qotsitse ha kana ke re o tla fumana taba tsela tsa lekgetho mona e be tsane tsa di royalties e be tsa dividends jwale ha be ba nkile 1 ba nkile ya pele ba nkile ho ya bobedi ya boraro then na e tlo fumana ile mo ke yana ntho e bolelang jwale dinaha tsena tse ding tsona ha di sebetse jwang tse se ke di fumana le ha be le mo e bang di ka sebetsa di atamelana mo empa o fumana hape di betli di atamela ka hore di tla ra empa tabeng ena na ba tla ka bona go fela o ntse o lefa lekgetho hantle empa mona ka tlamehile re bona dibuka tsa hao di ntse di nepahetse hantle hore o se ka re thekela wa ha wa fumana kuno e kalo jwale ya ba o tlo kekeletsa hore ba di-company tse kgolo di dula nako yohle di batla go fela lekeno lena la bona le tshireletsehile yana ho feta hore be ba ka tshetsa dinaha jwale naha ya Lesotho fumantsha la ile morao empa e re hle re ho yona Mokoena a ke go se itse re qale ka mo yana ha re ke re qale ka ena e leng eo ho yona re bona bothata bo le boholo bothata ba taba ena na bo boholo Mokoena ha o ka sheba rona e nngwe ya tsona ke efeng ke di royalties ke le re shebile tlaleo ena na e re shebileng ena na hona ba tsena ntse re sebetsana le yona yana jwale e thathamisitse kaofela dikompone tsena tse leng teng tse lebeletse hore di etse tjhelete tse lebeletse hore di lefe makgetho fela di tshetse jwa jwale dire batho ba karolong ena di dividends fela go tloa selemong sa 2018 ho fihlela diketeng tse 20 a mabedi ha hona letho Mokoena hore ho tloa ka selemo sa dikete tse pedi shebele betse robedi ho isa diketeng tse pele 20 ha hona letho le keneng e le lekgetho ha hona karolong eno ya dividends ha hona letho latela tlaleo ena mohlahlobo ya dibuka e re batho bana ha ba kenya letho mme ha e hlahloba hape
hore na hana re ne re lebeletse ko re mohlala le mosane se fitileng le sena se fitileng ne re lebeletse ho fumana bokae o tsebe le kgethong ne re se re lebeletse ho bonyane ha o tshwere fumane ho di mine tseno ba fela ebe re fumane di milione tse mashome a robong a go emitse ka segwanda ke tle go 90 million or 90 million empa re ile ra fumana fela di milione tse mashome a supile a metso mehlano le hona di tswa mining o le mong merafo e ka o fela ha yona ha ele fele lekgetho gore tabeng ya mitse ke di-dividends a ke re kale ka ena re kale ka ena morafo o hlaloswanye le ona fela o atlang ho tlisa kuno le keno ka hare ho mmuso kofe ke kgolo la bona ditlalong tsa rona mano tso hlahile ke letsheng gore letsheng ke yona e sa lentse batla le beterinyana ntse tlisa but di mine tse ngata go bona dina le bothata karolong e ya di-dividends ya ntate jwale ebe kgetla karolong e nngwe ya bobedi ke batla gore re ikopanye le taba ena na bohlokwa mokwena ena ya hore empa jwale tsona di-mine tseo di atla di tota di batla gore tsona di patalwe ntho ene bitswang di-refunds jwale ha o e sheba yona jwale se re hlahloba re fumana hona wa tsena ne bontsha hore le mosane ha o no shilo sa 23 di-refunds tse neng di patala e ne le 1.7 billion ile kakaretso ka ofela di company tse yang fela di mining e ne le di million di billion di million tse makgolo a robong a kere e ne tse 1.7 billion tsele tsena di ama o bona na di fumana kae a ke utlwe re itse fela dividends di etsa bokae ha di fihlele 100 million a ke wa utlwe mokwe yana taba ena ke yona e ke reng nna e nkgatha ditse ho feta taba tsohle ha o bona e hlile bile ke itse ke tlatla mona ke tlo bua kae goba e nkgathaditse ho feta ntso tsohle le rona jana o tla fumana ke bothata ha o ka ya mola o fihla re kopa re bona na di-mine tsena sa le di le teng di kentse bokae ya ba tsona di tsamaya ka bokae o tla fumana gore di nkile lekgethong lona lena le mo ho kentseng letsoho dikompone tsa rona tsa basotho tsa bomang o ba bonya tšhelete ya go bonya eno e sentse le teng ka mo fela bona ba sa tshela letho ka mokotleng jwale o sontso sheba ke shebile le melao ye nna ka ofela ke bona gore a ka nte kota ha re sa lokise taba ena nena ka nnete tlo ba sehloho seo re se etsetsang bana ba rona le naha ena ya moshweshwe mme taba ena tlamehile o thijo ka matla a magolo hobane wa bona gore e etsa gore e be utlwa o se ka fa batho ba na hle utlile utla o itse ke tata ka license e mona ya nakwana e be ke tsamaya fela jwale ke fumane tšhelete ho una molemo go nka ka mane ka go basotho haholo nna molemo basotho ba o fumanela gore ke hirile batho bano ba bona ya ba patala lekgetho lena le leng la bona le leng pheso ba lefa lena le leng go bona fela ke ba e bona mo ka go lene ke yona kgathatseo ya ka ha o so sheba mona hai batho bana ka ihli ba tota banka fela ba bothata ba wetsa ba reng ha ona mosebetsi ha ona mmaraka o etsala jwang ke gona re bua tsena ka o ke re qeta o kwara ke bothata fela bo motaimane ntate o etsala jwang ka merafo ke nana yona e tla tsamaya le taba hore na di-assessment tse la tsa etsu na e hlile di ne di reng na ra di tseba hore ha batho o tla ba kena mining o no re ke mine o nang le boleng bo bokae bo ka ba fang bokae ka nako e itseng mme ha e fihla nna ne ke nana re tlamehile re sheba jale re atch ha le sheba ntwe e bolintsa hore le tlo nka dirashwang tse tsa rona le tsamaya fela ha lena patala ntle le mo re tla be re le patetse na e hlile ntwe ke yone re reng le ka itlela mo ka hara e seng naha e be le boinahano ba hore e seng jwale mona tlhempe re bue hore atch mona la be re jwa hampe re jwa ke motho wa hae mo wa hae mo ke mantate ke ntate bona le phema ka executive no nna ke nana jwale nna ke tla ke nana mkwena sa business ene tse tlamehile hore e ke bulehe gore basotho ba reke di-shares ba le bangata e seng ka bokgotsi e seng ka gore na ke bomang e seng ka puso fela e hotswe dirashwang ke tsena tsa basotho ha di bulehe ho basotho gore ba kenye letsoho kaofela e se ka ba ntho ya batho ba itseng fela o sotse ba ga tsenana ke tsa batho ba itseng ye nena ntse re tlamehile hore re e bule re etse ya bobedi mokwena di-mine di tlamehile di phatlalatse gore na di entse phaello kapa tjhe mme ha di entse ke ya bokae mme e tlile mmuso ke ofele le karolonyane tsene tsa makgetho kaofela di etse e le ntho e sa etsagaleng ha bobebe mokwena wa tseba ke engwe re sokolang haholo eno
wa tseba dibanka di ekedietse taba eno fumana diphatlaladitse le dibuka tsa tsona re sebeditse tjena selemo sena puno ke ena phaello ke ena ga haello mona taba tsa mfuto jwale o tlamehile gore jwale go qalellwe gore le mohlahlobi wa rona dibuka a sebetsane le bane ba bang bana ba teng gore we banna ha re etse melao jwale e tla etsa go be le ponaletso e le gore company ha e re hle ga sokola gobane go le tjena empa e ka nna ba ke one fela maemo a re sitse tlase a dimmaraka empa re a tseba gore neng e tla nyolo hape ba ke wa utlwa taba ya utlwahala le nako e batla le empa haebe batho ba tswela pele fela ke re shebile dipalopalo le wena tsane tsa tokomane ene e kgolwe di a go bontsha monana ke di zero fela ke bo ha o letho fela 18 19 20 21 24 ha ona letho mkwe ke nale ho hloka illa ka yo jwale ene ha se yona fe ha se bona fe le di fem ha o ka bona di le ka ho etsa ntho e jwalo che hona ho tla botho ke go baleya lekgetho ka tsela ya molao e be hona le ho reng e hlile hona go swahlamanya lekgetho go imene ka go ke bo menemene go baleya lekgetho ka bo menemene bo dule bo menemene mo naha yona e ba ntsietsi ke mo go ke ne ke nahana ha re sheba melao mkwena ke engwe e thusa hore na melao ya rona yona e bokae ne wa bona melao ya rona ntse haella ha e fika karolong eo mme ke ka hona bona bana ba lekgetho ba isitse molao ka mane ka hare go parlamente go tlo lokiswa ditaba tseo melao eno ila ema gobane hle hona le bothata o sa dumellano ka mono gobane go so ka utlwisisa gore na hantle re batla ho etsa nna mkwena ke re go ska qhekellwa morafo o ska qhekella naha ntho tsena tse pedi di tsamaye mmoho re tlo etsa jwang gore company e hire basotho ba bangata e nngwe ne hirile batho ba 1500 ka selemo sane sa 30 a mabedi a metse meraro a ke go batho ba bangata ba hire ka mo ke taba bohlokwa gore mine o ntswele pele jale go tlamehile gore taba tsa teng di tsamaye ka tsela eo e sa qhekelle na batho e sa qhekelle basotho gore bona batho ba se ba gutla hopola di-pension tsa bona kapo le nya bona e tlo tswa kae bona mmuso ngwana o jale ha o sena le thole kene mokwena ke taba e jwang gore o ha o so o tlalewa gore ao batho ba banka dimilione tse ka ba magolo a bobong tsela bona ba kgona ho tlisa fela 70 ka mokotleng wa mmuso jale ho le bona ba re di mine go re gona ntse re itlontle kana le di mine ka Lesotho e nya e golo e kae ile kae batho ha o sheba ka mona o sheba dipalo tsena di a hana bua taba yana jale bana ba bang ba tla ba ka ntho tse ka ba tsona tsa ba dirula thiso e tla bele karolo ya lesho senoko binoko tse leshome phaellong o tsebana ga di tla tsamaya e be di tsamaya le mona ha o di bone di tla le tseng tsa di royalties fela ya mkhwe ka gola ke yona bothata bo bogolo jale yena ya di-tax kapo ena ya lekgetho e etswa ko hobane ba tla ba a ke ga etsa lekgetho jale le go se tlalehe ditaba ka botshepeng ba tla ba ga tsena tseno re se ka ditlale so o fumana gore ke yone ke mokgwa ke reng tsa mo sheba ntho ya di-mine tsa mo sheba ka central bank ditlaleo tsa mo sheba ka mane ka ditlaleo tseno tsa mmuko o tlo bona o tla bona eng e keneng jale ga o e sheba bo fela go tswile di-mine tse kae di maphao fela ka mola ga di naga e tletsweng tšhelete tseno ne di etsetswe gore mkwena e be di tla fika di thusa tabeng tsa thuto di thusa tabeng tsa bophelo di thusa tabeng tsa meago e megolo ya mmuso e etsang gore naga ena e kebe naga e tswetseng pele empa ha re sena tsona le gona fela re bile le di-mine ha di tse kalo-kalo ha di tsamaya e be go tshwa fela go le jalo ko se ke sa buile ka seo batho bano ba ka mono ba se fumaneng ha mine o kwalwa mine kono ka ha mogafone o kwalwa se ke re mine kono ka o mono ha ebe o kwetswe se rile ga ba teng ha ke sa ba no le thane re ile teng mona o bona ha o ka ta o twa mo batho ba mo ba seletswe ke mkwe ke ntwe setseng mo e tswelang pele o re ntwe nena tla sutlela pele ka hore ebe hula opollo ka mono wa bula wa sengwa wa nka dirashwa tsenana ke letlotlo ke mpho eo modimo o ifileng basotho ne ha ebe basotho ba ka itsa dithoto tsa ba e kare e fanwa fela mkwena ntho ne tlo bola naga ena ke gola ke karolong yona eno mkwena empa mkwena ke batla ba ke eletse hape ena ke a thiba ka matla haholo gore le batho le basotho ba kenyeleditseng gore ba kene dipuisanong le dikompone tse da mkwena ba sa etsetseng basotho toka ka ditaba tsena ke a ba thiba mkwena ke a ba thiba ke re ka nnete ba gutla molemong wa naga ena molemong wa Lesotho lena le re nang le lona molemong wa bana ba rona molemong wa ditlogolo tsa rona naga ena e hloka go gaua mme e tla gaua ka matlotlo a yona ke ba ga hana ena ka dikoloto fela ya ba sa fela go nona le monyetla gore re ka be re fumana empa ile boleheng
ba ho buisana ka ditaba tseno ka bona kwenyana o thongwa negotiate Mokoena o so ho kgoganywa dipuo tsa hore na taba ye hore tle tshware hantle re une molemo le bona ba une molemo ke ho etswe jwang batho bana ba eme ka matla ba ska ba nonoswa di envelope ba ska ba nonoswa dintho tse etsang hore naha yena e dule e ntse ile ka mosi jwalo ka ha re bone ho jwalo Mokoena wa tseba tsa metsi ntse re na le tsona Mokoena e nngwe ya taba tsa bohlokwa e ke o lakatsang hore ke eletse dikompone mekgatlo dikereke diputsalatso le bohle wa kenyeletsa le lona kaofela ba patalang batho ke tabenyene ya pheso haeba fela batho ba sa ba fihle boemong bo ba patalang tjhelete eo e khutlisetse ho molekgetho a sia kompone ya ha ke ya motho ya motho jwale ha o sa ise le haebe mohlomong ka nako e nngwe o fumana ha ya bokelle hantle ntho ya pele o tlamehile ho etsa go nka go file ke ditswang go file Mokoena e tlamehile yelo e etse hobane ha o sa etsa e ba le dikotlo so o fumana o tlo ba le kotlo ya hore fela ha o ka ba bokella a ke tsena ke tla e beang ho file ho ha o ka ba bokella kapa ho isa ho molekgetho bopaki ba batho bo ba patetseng ke a pele jwale o tlo tlalwa hape ka hore kotlo ya hore fela jwale ha wa patala ka nako empa ha o isitse bonyana o sa letse le ntho eno ga kotlo ka ke tla e fumane ka hore ke la ka ba ka morana so ntse ka buisa ha bobebe empa ke lo sona le ntho tse ngata empa tjhala ntse di le teng jwalo ba le ba lekgetho ba hloka hore le buisane le re lokise ditaba tseno o bone Mokoena sekolo sa ka mane sa college sentse se nkelwa dikoloi hobane se na le mokoloto o no so le hodimo haholo o sa tsebala na ho etsa la ba so ka nnete ke tlo buisana ke sa o sekolo so ke kolosa ka tsebo ya ke re buela ka sa social trust ka fela ke dititsa ka tsebo wa tswa ke tutse ko mametse ntate magala yane ha ke batla go kena hanong ba nako ya gona ha ya Mokoena ke batla re kena tabenyana ya difeme tsa mmuso yes re kena o tsona Mokoena le ba ke mo gone ke go tsena da diperiod di akaretsa ke re ke mafapha a mmuso ke dikereke ke mekgatlo e ikemetseng pele ne ke re ba ntse ba sebetsana le taba eno Mokoena ke keletso ya ka e matla le wena o no ba hopotsa e batho pele la le shomele mtse mehlalo le fitla ke le shomele mtse minute tsine tsatsile ba bohiletse Mokoena botella lise go molekgetho ibile o sejwa ka maranga fela Mokoena ha re fete he re kene go tsena na Mokoena tsena na tsa mafaphana a mmuso ha tle o thobothatsa boka e o etsala jwa mo mafapha a sa iseletho mmuso nna a ile go ana thuso mafapha tlaleho tsena na tse re na le tsona Mokoena e hle di re ha sebetse hantle di ga sebetse hantle bile ba qetetse ba ka dima tšhelete e ngata o bone ka LEC tsa mo sheba tabaela ya ntse re bua ka supplementary budget ene ntse re tlotse molao tsa mo sheba tšhelete e nngwe kgolo mo le fetang di milione tse magolo a supileng go tla e fumana ke yang LEC a ke rete so hle re na le bothata ka ditsitseng kaofela tsholo ka tla di bona ka tlo di hlahlolla hantle ka mano tlo di bona bo wa sko kaofela o bona batho ba sebetsa jwang jwale ha o shaba table e ka bona tafole ena e beileng mabitswana kaofela ka mona ho kenyena mohlahlobo ya dibuka e hle e bontsha dilemo tse ka bana ba khona go dikata dilemo tse hlano go sena letho go kenang ka le go bonya go fella kae kapa ha ona letho le ba le bokella go ga le isintate ka mtlaka so tukang ha ka le kale e re se to bokella letho le ka gutlang hape le selelo etsetsa ba sotho ditsela kwa le thewa mokotle go molwa mmuso fitlela wa jana ke bothata go pola Mokoena ha ntse re buisana ka mane di tlaleho tseno tsa bahlahlobi ba dipotso tse dingata o tsa re bua ka ya forensic re bua ka ya internal audit re bua ka ya auditor general ka le tsetla lo tse LEC he etswa debit tsa go hlahlojwa di buka ba di a hana Mokoena dimpi ka tse dimpi go bona mathata go re kgethoa go jale tlotla e ja tšhelete e ngata jale ke mane o e keteletse kena kae go ba sotho re e dulentse ke ntse nyolla motlakase go bane sa sebetse hantle ka mang so ka mantswe a mang ditsing tsena tsa mmuso tlaleho yena mohlahlobo ya bontsha go hlile go hobe ha wa sebetswa hantle ke mogo o la uka mabanne re ipotsa gona ebe go bane batho ba ka mo e ka nna ba go etsahala jwang jwale bane ba LNDC bona o kile ka bala mo ba hle ba ngotseng ba ba lla ka hore hona le bointshunya gare bointshunya ba dipolitiki bo sitisang ditsi tsena hore bo tsamaya hantle ne le ka hona ka mo le ka mo LEC go jwang ditsi tsena kaofela di hlasetswe ke ntho e bitswang political capture Mokoena
ba politiki ba ikentse bontshwenyegage ka mono ka tsela jwale ha ba latele molao jwale ba fosisa di-company tsena di qetetse di etsa ntho di sele tse ngata tse bayang naha enana tsietsing le moruo wa naha ena tsietsing Mokwena. a ko etse mohlala e leng disego ka a boitshwenya kako ba dipolitiki mabana ke re bo bone bo hlakile hantle bo le tona le tla le fitla le re motho ke ena no hloka sekoloto mo fe ebe ba ha fitlhele dipehele ho hang la ile ngwe fe go bonyane habe ka ke go utlwa kopone ntse sebetsa go bonyane o ka bang batho motho ena o haellwa ke ile ngwe kapo tse pedi jwale bana ba ile disiba dipehelo tsena di le nnete ha di fihlele ho hang ka mantswe a magona ne re ke ra kena mo jwale wa bona ke mane jwale mo le tona le nkang ke re nna ke mo fe a ke wa bona ke mane mo re reng jwale le entse jwang hona le molao e le la ga jwale re sa o fanyea gore re ka bo etsa jwang e mong hata le tota le mo sebetsa jwang a ke wa bona taba ya molao Mokwena taba ya molao bothata ba yena ke bona bo ha ebe o sebeditse mogothu magalanyane tjena ditebo tlhakane ke no wa fihla o mo sebetsa ka tseleng jwale o sofosa taba ya hore ntwena na ya puso a se lelapa la motho ke tshebetso e tlameileng e bonahale ena le ponaletso e sebeletsa batho ka ho lekana e sa e ka le yena gobane motho yo mo le mo ya keneletse mona go bane le yena a tša tshola ka moo ke le kgetho la hae le ntse le beya moruo nana mo le ngwana teng so ke ba wa fitla mo shaba ka dipolitiki ba so ga tshena ka tla mofa wa tseba ba ntse re lwana le ka ina ya di tax mona mo le tona le re go ntho go mo commissioner fa bana na di tax clearance le ha ba ntse ba kolota ba bang bona wa utlwa na ntwe e tsala dikgwebong tsa Basotho fela go rona mo LNDC date re utlwa o bua ka melata e leng yona e ka dingwa ditšhelete tse ngata tse ona le dikgwebo tsa Basotho tse ntseng di una molemo mo ntatešen ka ga go fela ditebo dimilione tse tharo tsa maloko che ha re so di bone ntle le tse leng tsa Basotho ba bang ke kgola ke ka nna ba ke le nngwe ke ela yo tweng ke a wa ka heno ka RFP ke o fe go tle ke bona go tle ke phetle ela ene le tsoke tate kubedi yona empa ke re ke yona le re reng yona nako ene fuwa o ne so ka iba o yena o joinne haufinyane ka ke le mo se fitile ene la e ba la RFP ka bo bolela ke ne ke re ha kena ka ga kompo hlalosa ntle ke ha re ka di shares ka tsele o boetswe ka teng maoba gobane ha ke go apola netse re mangolo a ntse a sa molo ke la le bona sa ngolo ka ena go tloa ka kgwedi eo ya January empa ha ntle le mone ke na le ludige ka tsele re fumana ka teng motho wa teng ke bothesa la hlaela Lesotho mo a sala ba sebetsa Lesotho mo na bothabo so itlhila ena ha e bona ha le yona ile ka ntle empa ile go ke gola ditaba tseo ka o fela ne di sa fela gore di tle ka mala ke gola ke yona ya ba bona jwale batho ba hleng e le bona ba una molemo mono ke bano gobane ke bona ba entseng dikgwebo tsenana tsa mofuta ona a re ke reng ke dipapatso ntate wa tsana kwa yona re magalanyana go uetse go sentse ha ke tsaya ba mamedi re tla ke ga ba bulela go tle gona ba o botsa dipotso di feng hanyane fela we are left to for approximately 10 minutes. 10 minutes na magalanya. 10 minutes. E ba ga sa di seta batho tsa go ke di mane tso. Di entse Lesotho. Go mo e hangwa e sa bua ka go. Go Lesotho le lahle. Bala o bua go na. Ba pakamento se a go ke tsa melao ya mofuta. Ha melao ka. Go ba se tselete. E ha ke hanwa ke batho ba nang le dithasa. Melao se it's hard like you to ala le ke. Okay. Ne fela Mokwena wa utlwa ha re solo re batho bana ba hatelo go ba ska ba e balance. Yes. Go ska ba sonka
karolo tse 3 puso ga tšhela e tla sala ka nthonyana e le monyana gape ngwana ya sa entelang masebetsi le batho ba na di sentse ka kana go la ke ntse so ga fixa ena ka so fumana le le batswadi ba tlhokomedi ba bana go isa bana kentelong ya maselese le ubele go tloa ka la 20 ka le ebile eng ka tsao le go se tswa ke le kana ba ka nnete le motho ga ta Ahora mtaka libela ntwe lelete a re khutle mosotho motle metsotso e mashome a mabedi a metso e meraro pele ho hora ya bo robedi metsotsong e leshome le metso mehlano re tla feta re fetela kamane ka Prestige Furnitures ge tla be re qetela mo le ntate Makgalanyana ke batla re ke re tlo thetsa taba ena ya merafo rona e le go hlena ha ena e lahlile utlwa ena bua ka hore ke kgomo e hangwa e hlauwe ka mahohle Lesotho a go reng ke bona mona a ditaba tse monate ho batswadi ba hodise le ba hlokomedi ba bana ba katang ho hlaha ho isa ho bana ba dikgwedi di 50 a metso e robong ke dilemo tse 5 lekala la bophelo le tla tswa letsholo ho enta bana naha ka bophara ho thibela mafu a maselese le rubella ho tloha ka la 20 ho isa la 20 a metso mena Mphalane October ya selemo sena bana bohle ba boletsweng ka hodimo le ba seng ba kile ba enta ba tla fumana ente ena mahala o matlafatsa sesole sa bona kgahlanong le mafu ana a kotsi ditsing tsa bophelo dikolong tsa dikonyana le dibakeng tse ding tse tla bolelwa metseng ya bona bana ba tla ba fumana pidisi e matlafatsang bona vitamin A pidisi e thibelang manyowa le marothodi a thibelang komello ya ditho ho ya ka nako ya bona mahala tsena di tla etsa la mahala lo batswadi ba hopotswa ho fana ka dibukana tsa ka mahohle le hore mohlomong re ke re tobeketse rona jale ke manye re mosupang phoso lona le maparamente le na be se a bosa mofuta o finita betse ho lokisa boemo bo a ke na le ka kabolo le kholo fela mokane ke na le ntlhanyana ne ke batla ba hlahisa mona ho ha o sheba dipalo tsa rona tsa ditšhelete tsa ho tloa selemong sa 20 le dikete tse masho tse dikete tse pedi le 20 go isa ho sena se re leng ho sona le hwa go tswe ka dikarolo tse tharo hore na hantle le uno le tlang ka go naha ena lona leno la le kgethona le tsamaya le tsamaya ho la mathomo ke karolo ya pele ke ya mathomo jale ya mathomo mona e kenya dinoko tse 10 le motso mo ya mathomo ya tsaba na ya mathomo e kentse ditaba tsa temo e kentse ditaba tsena tsa merafo tse re bua ka tsona tšhelete tsena tsa meru jwalo ka ofela di dikware di kentse mono gore makgetho a fumanwang a hlaha mo a wela ka rolong yona eo ya bobedi e leng enana e bohareng yona e etsa dikarolo tse 20 dinoko tse 20 a metso mme eno mokwena ke buang ka tsona tsa nhe tsa ka hara difeme tsena tsa mehao tsona tsena tsa bo motlakase di kena mo yana kena 20 a metso fela ne ke go tlo shebe dipanela gona di hoka merafina wa bona na e tlase jwa merafo e tlase haholo tsena na wa bona ke tsona tse nyenyolwa ke di kentse bo metsi tsena di kentse tsona tsena tsa ha o ntse o patadiswa batho ka bo metsi ka bo motlakase